Nangmah bek ka lungsim deihna le piak dingin kong lunggulh hi. Gamsaten, gamsaten luitui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. Nangmah bek, nangmah bek ka lungsim deihna le piak dingin kong lunggulh hi. Nangmah bek, nangmah bek ka hatna ka lung, nang kiang bek ah ka hong kipia hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le piak dingin kong lunggulh hi. Khatvei lai gamsaten, gamsaten luitui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. Nangmah bek, nangmah bek ka lungsim deihna le piak dingin kong lunggulh hi. Nangmah bek, nangmah bek ka hatna ka lung, nang kiang bek ah ka hong kipia hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le piak dingin kong lunggulh hi. Topa nang kong lunggulh hi. Nang kong kisam pha uh hi Topa. Tu-in, tu sunin Topa na tate hong lawngkim ta in. Kikhelna hun pha hong hisak ta in. Hong kilamdangsak ngiat ta in. Jesu Khrist min tawh ka nuntakna khempeuh nang khut sungah hong ki-ap kik ung Topa Pasian aw. Amen. Tu kik ni le Topan thupha hong pia hen uh. Siapa hun hisak ni. Shalom. I mu thei a? I mu thei maw? I mu thei lo liang maw? I tutna bawl lai ni maw? No tegel hiah kin phei un la. No hiah a mai-ah hong pai phei pawl la maw? Hi lam themkhat a sau luat leh tua ciang ciang. Hua a nung a te hiah, no tegel maw? Hua cowboy tegel. Hiah. Hih lai-ah, ei, kha lo hiah. A bangci dan? Lungdam ei leh, ni nih nei ei ciangin ah, salvation, gupkhiatna hong paipih ning in ah, hoih takin ah, na na ngai un la, in i tel, i zawh kei leh Nipi ni sun ah paisuak ding maw. Tua ciangin ah, ken bel gupkhiatna ka gen cianga, a step a step a gen ka hih cianga, tuni za inah zingte za lo, thaite za kik. Tuni za lo in zingte za in thaite za lo cihte pawl pen laklawh e maw? Tua hi ciang kei bang ka deih penpen a ni a ni a kibehlap zong thupi mahmah na ven. Ahi hang tuni a a za tengin a tawp dong a zak ding deih e maw? Amen. Tua hi maninah cihtakna tua tungtawninah tutunginah thupha khat hong pia ding cinah kei zong lamen inginah. Mangmuhna lian 4 a neu 8, Jeremiah lian 11 a neu 20, Peter masa a lian 3 a neu 12, Habakuk a lian 1 a neu 13, Jeremiah 23 a neu 23, Mangmuhna 22 a neu 13. Mate a lian 7 a neu 22, 23. Hih pen Pasian I mania guai. Ke panpah ni ei. Hong zui uh a maw? Pasian kammal kizui tangtang ni ei. Ina zong sim man khol lo ding ei ciang maw? Tukum man di khong hi pah di. Hong zui dih uh leh Mangmuhna lian 4. Tawng khat na aw khong na ngaihsak lel dih. Mangmuhna lian 4 a neu 8. Tua vantungmite in kha guk nei uh a, kha nih tawh a mai tuamin, kha nih tawh a khe tuamin, kha nih tawh leng uh a, Pasian kimkot ah siangtho, siangtho, siangtho ci-in a phat uh hi. Vantungmite in kha bangzah nei? Kha nih tawh koi lai tuam? Kha nih tawh, kha nih tawh Pasian kimkot ah bang ci cei ta? Siangtho, siangtho, siangtho ci. Hong dong lian ning ei. I biak Pasian pen a nin Pasian ei a, a siangtho Pasian. Tel maw tua? Tua leh a siangtho mahmahte kiangah om leng ei a i bang kilang ai a? Na sin ngeu ia? Ei innkuan kia khong i omte phamawhsak in ei na. Nei lo, ngapi khong kang nam hethat kei. Phamawhsa maw za lo? Sa se lo. Ei innkuan kia i om ciangah i puan khawng hi lai-ah tutphah phei-ah phah zihziah in second hand zuakna bangbang zawzen in phamawhsa lo. Gam thumna na tun uh hang no zong tua ci lel nuteh. Amah i minam pai limlim hi tuate maw? Koikoi i tun hang i minam pai hi na. Ko khuate bang a nupa uh a lumkhawm in, ahi lai-ah puan ban dinga si khau khat khung in, a zi in a nik khai, a pasal in a puanten khai, a zi in a puan khai, a pasal in a puan khai, khai khawm nei na aih cianga zana khua mial cih taka a mial mahmah laitaka thau khat pudung sa ging aih cianga a lawmnu in, "Tho, tho, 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 khanga pa si va delh," ci. A lawmpa zong khua mial a leng ding to lian, a puanten maiteng, misi a pai, khua mial aih ciang tut cih taka tu-in khua a vak cianga a en le a zi nik na hi ai ve. Ei innkuan kia i om ciang phamawhsak nei maw nei lo? Nei lo. Tua pen lengla zahtak mahmah khat hong pai lian leh bangteng hong kilang ai ta? Dawng di, dawng di, dawng ding. Innkuan kia i om cianga phamawhsak nei lo, i nik i puan teng hi lai-ah koih zihziah, awlmawh vet lo pen lengla zahtak mahmah khat hong pai lian leh koi teng hong kilang? I siangtho lohna khempeuh hong kilang ai na. Tua leh a lengla zahtak pa hong lut liante hem maw hem lo? Tua leh a lengla pan hem maw hong ci na? Ci lo napi in bang hangah nang hem? A bang tawh kilawmsa lo, nang tawh kilawmsa lo maw, lengla pa tawh kilawmsa lo? Lengla pa tawh kilawmsa lo. A kitel dia? Na ngai o. Piangthak ing cih pen na kam pana gengen kul lo. A piangthak taktak Jesu Khrist a nei taktakte pen amah hong lut limlim le sawlsawl kul lo a, amah le amah hepkhiat nop khawng hong nei ahi ve. Amen. Hepkhiat nop khawng hong nei ahi ve. Mi pawlkhat ten maw, ka zu, ka za, ka tuibuk, ka khaini, ka raza, ka kunpawng khawng hell hi lopi, Lai Siangtho sungah zong om lopi, a tumsukin mawhna hi lo, a pusuak bek. Himah, a yang tu sun hong gen ning ei. Lengla zahtak khat hong pai leh i hepkhiat nop a om mah bangin, Jesu taktak hong lut a, Jesu taktak a neite sung panin hepkhiat nop pawlkhat, sawlsawl ahi lo, kutkut ahi lo, taitai ahi lo, amah le amah hepkhiat nop pawlkhat hong nei ahi ve. Amen. Tua pen kuate hiam cih leh a siangtho Pasian a neite i letkhana kici ahi ve. Hong zui uh leh, Pasian pen a siangtho Pasian ahi hi. Pasian pen a nit maw a siangtho? A siangtho. A nihna hong zui, Jeremiah 11, a neu 20. Tua Pasian in thu a khen ciangin thuman takin thu khen hi. A manna le mu zang maw zang lo? Zang lo. Tua le tu laitakah na zu nek, na za tep, na khaini muam bangin thu hong kikhenna, bang hangah kikhen lo? Pasian thuman taka thu khen ci napi in bang hanga tuni-a nang thu hong khen lo? Hong it man ma? Pasian pen thuman taka thu khen ci napi in bang hanga tu laitaka na gamtat, na nek, na dawn, na tep, na muam banga aman thu hong khen lo? Vantung tung nai lo, vantung tun teng khen san ding. Hun pha hong pia lai, bang hun pha? Hehpihna hun in hong huam lai cihna hi ve. Ahi hanga pawlkhat pen, pawlkhat ten pen hehpihna pen uangzat lua. Hehpihna uangzat khat hong hilh ning maw? Hong pel boih. Nang tangval maw? Oh, okay. Nang tong pai pau le. Okay. Tulai Khristiante hehpihna uangzat dan. Nang na min bang? Nau Kim. Nang e? U Kim maw? Hia Nau Kim le Khai Lek pen amau nupa ci phot ni ma. Nupa hi, aw ci ku loi mai. Hihte nupa pen, hia, a u in a, a pasal in a, a lawmnu hehpih lua mahmah ahih ciangin, a lawmnu kiangah na na sem vet ken la, kei Malaysia va pai ning in a, Malaysia panin a sum hong khak ning, nang na na sem vet ken. Ahih kei leh no a dingin ci leng, na na sem vet ken la, inn ah na om in la, na khutme dawn zong na tangsak ken la, kei kian company ah na va sem lel ning, i bill teng a cin lemlem nak leh nang na na sem vet ken ci. Tua pen ama dingah hehpihna hi maw hi lo? Hi maw hi lo? Hehpihna ahi ve maw? Tua ahih ciangin ahi in a, zi pai hih lai-ah an puakpuak, zi khe titta koihkoih, ahi nu in a gil a kial ciangin na hong na nenne, pheiphah liangah na tuh na nenne, na nenne ahih ciangin hih nu in pen hehpihna ngah maw ngah lo? Ngah ahi ve. A hehpihna ngah pen a sawtna ciangin aman hehpihna banga sang loin uangzat kha ahih ciangin hehpihna uangzat in a, tangval khat deih lai, nang pai leuleu pah ko. Hehpihna uangzat ahih ciangin tua a lawmpan inn ngak dingah a sawl teng aman nuamtak sa in, sun ciangin hia a vengpa tawh na omkhawm ziang. cecak e. A vengpa tawh na omkhawm in ah, tua ciangah a lawmpa tun ding ciangah a vengpa ciah in ah a pasal tung zel in. Hih lai-ah hih nu in ah a hehpihna pen uang zat ei a, hehpihna pen hehpihna banga zang ei a, hehpihna uang zat. Uang zat hi ven maw? Tua i sanggam ngen nungte khui khatah tua om ahi ve. Ahi tegel nupa hi in ah, a lawmpan a lawmnu hehpih luai ciangah inn ah omsakin amah lo kuan in ah, a lo kuan kala hih nu in ah vengpa sam nuam ahih ciangah, a sap nop ciangah nau na na awi in ah, nau aw ihmumu aw, na pa lah lo tung tan cia, a cih ciangah a vengpa na pai zel dan a. A vengpa pai zel in ah, tua ciangah a lawmpa ciah ding ciangah a vengpa paikhia zel in. Tua pen hi ah, a lawmpa in taden zaza message ngah ngaih ciangah, na om loh kal na lawmnu lem kei ve aw ci-a message zaza ahih ciangah, a lawmpan zong a cih nading thei lo khatvei a takpi hiam sun ciah dih ning ei ci-a, hih a vengpa tawh a omkhop laitaka suna hong ciah mawk leh a vengpa khedap hiah a kongkhak ah na om lian eu. Mi gengen man limlim ei ci. A sungah a nih uh a om lian hi mawk ahih ciangah lawmpan zong a kongkhak kiuh ta. A kiuh ciangah ahi na cih nading thei lo. Nu zawzen ka pasal hong tung mawk zen vele cih nading thei lo ahih ciangah nu dah maisin koi cih ding nei a ci-in ah a sawtna ciangah a bem kawm lak khat ah hih pa tusak. A tuksak khit ciangah a cih nading thei loin a lawhpi khat khuhsuk. A khuh leh a lawhpi nangawn a zang na vang sawnsawn ahih ciangah a luvom teng dawk milmel in ah. Tua ciangah a lawmpa hong tum in, a lawmpa bel hai loin, hih khedap kua cih dan khawng a man gen se loin, a vengpa zong a, a sungpi kawm khawng a vak hiauhiau in ah, a lawmnu in ah, bang ai a, na zon bang ai a, a cih leh, ka na mangngilh khat om ve aw, tua zong hi veng ci-a a vak ciangah a vengpa luvom mu lian ahih ciang, hih bang ai a, a cih leh a lawmnu in, nu zawzen nang thei lo maw, nidanga na zam koi ai ve ci. Aw hi maw, koi do zam, tubul hong la dih o le tum dih ni ei ci-in. A zam tumna tawh a vengpa luvom i zam a ngaih lai hiam tum dih ni ngei ci-a a saisuk leh a lawmpan a cih nading thei lo ahih ciang nuai pana tu vu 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 ci. Khatvei sai tu vu vu vu. Sai kik tu vu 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 ci ahih ciangah a tua khit teh hih pan zong a zam tumna koih in amah lo kuan kik vingveng in, a man ciangah lawmpa si dek mang dek liangah tho kik in va ciah vingveng. Tua ciangah hun khat ciangah a lawmnu in a lawmpa lo kuan khit ciangah nau awi leuleu in, nau awi mumu aw, a pa lah lo tung tan cia, a cih leh a vengpan zong a vok a nat kawmah na dawng in, a pa lah lo tung ta le, ken zam tubul kih tang e. Hih lai-ah innteknu pen na sem lo a, a pasal in a pumvak pen hehpihna hi maw hi lo? A man hehpihna pen uangzat maw uangzat lo? Uangzat ahi. Tulai-ah Khristian tampi takte pen hehpihna in hong huam hi ven maw? Tua hehpihna in hong huam pen nuam taksa lua. Tu le tua thu hong kikhen pahpah lo. Za na tepte, khaini na muamte, raza na muamte, bangbanga na kikhop lohte, thu hong kikhen pahpah lo ahih ciangah pawlkhat in tua hehpihna pen nuam taksan a luai tongsa. A kitel dia? A yang na tel dingah ni tawp ni ciangin Pasian in thuman taka thu khen ding maw khen lo ding? Khen ding hi. Hong zui uh leh Pasian pen zui dih, zui dih, na kam uh ka dih a neu a lian ci om lo. Pasian pen thuman taka a khen Pasian ahi hi. Pasian in thuman taka khen maw khen lo? Khen. I tel hia? Hehpihna i uangzat loh ding. Hehpihna pen hehpihna bangah i san ding. Amen. Ke va pai uh leh. Hong zui uh leh. Peter masa lian 3, a neu 12. Pasian in mawhna mudah hi. Pasian in a muhdah penpen bang? Mawhna. Tua leh mawhna itte le mawhna mudahte a kipawl thei dia? Pawl thei lo. Piangthak le piangthak lo a kilamdanna lian pen piangthakte mawh thei lo maw? Mawh thei mah. Piangthak lote hong mawh thei lo maw? Mawh thei mah. A yang a kilamdanna lian gel leng piangthakte pen, Jesu a neite pen mawh thei lai napi in mawhna it lo. A kitel dia? A kitel dia? Jesu a neite pen piang mawh thei napi in mawhna it lo limlim. Zongsang lo, nuamsa lo, kisuang, amau le amau kihahsiang nuam. Piangthak lote pen mawhna a bawlkhak ciangin nuamsa tektek, zongsang tektek. Kibang lo hi e. Ganhing tawh gente leng vok le keel tawh kibang ahi ve. Keel pen buan tat kha lecin amau le amau nuamsa loin kisingsing in, kitattat in, nitum ma hong siang kik veve ahi ve. Vok pen muksan zan a nu hang bual lang ma bual kik le lai ve. Na tel dingah khem khawng i bawl ciangah ki-ap ngeingai ei ve. A veka a piangthak hi nai lo. Na en lecin tua tegel pen nam niang ka dingin pawlkhatten mawhna nuam hong sa nawn lo pah ding ahi ve. Hong bawlkhakte zong hong kisuang dingin, amau le amau hong kihahsiang nuam dingin, amau le amau hong kisuang ding, amau le amau hong kitolkhia nuam ding. A yang pawlkhatte pen mawhna a bawlte hong zongsang tektek ding, nuam hong sa tektek ding, hong awlmawh lo tektek ding. Bang hang hiam cileh Pasian pen mawhna mudahpa hi ci ahih manin, tua mawhna mudahpa a neite pen mawhna it ngiat lo hi cih pen i tel ding thupi hi. Amen. Hong sui ua guai, Pasian in mawhna mudah hi. Tua Pasian in mawhna nungngat a, Pasian in bang nungngat? Mawhna nungngat. Jesu in a singlamteh tungah mawhna hangin a sih laitakin a Pa Pasian in taisan ei a, taisan lo? Wa. En maw en lo? Pasian in taisan maw taisan lo? Taisan lo e. Oi, bang pawlkhat dingin zong na sandan uh kituak kei sa lo. Nai ci uh a na kitawngtawng ve uh le. Jesu singlamteh tungah a kikhai laitakin a Pa in taisan ei a, taisan lo? Pa aw, bang ding hang taisan na hiam ci lo hia? Bang hanga taisan na hia? Bang hanga taisan? A bangin ngam lo. A sing maw? A thuakna. Cih neknak zezen ina. Oi, theology khong thotho kei dih ua guai. A omsa teng pai dih ni. Singlamteh tungah Jesu a kikhai laitakah bang hanga a Pan en ngam lo? Jesu tungah mawhna dim hi ven. Aina, tua mawhna tawh Pasian kinungngat maw, kinungngat lo? Pasian in mawhna mudah maw, mudah lo? A Jesu a mudahna, a bang mudah? A mawhna mudah ahih cianga taisan. Na tel ding hi. Mawhna it mahmah khat in Pasian mihing cih teitei om thei lo. Pasian pen mawhna mudahpa. Mawhna mudahpa a neiten mawhna it lo. A kitel dia? Tua. Nang le nang na kitawi khai lecin maw? Mawhna ka it ngeungau lai hiam? Khatkhatte bang ki-apna sam leng, a Jesu mudah kei lo napi-in hong pai nuam lo. Bang hang hiam cin va kankan leng, ki-ap leng ka zu nusiat dih maw kaih cianga peuh ci. A mawhna it lua. Tua zahtakah mawhna it khawng om hi. Pasian pen mawhna mudahpa hi ci i tel hi thupi maw? Hong zui ua leh, Jeremiah 23, a neu 23, Pasian pen mun khempeuh ah om hi. I Pasian koi lai-ah om? Nang koi lai-ah bia? Amah ko om. Nang ko bia? A nengneng sa. Guai, kihing khemkhem kei ni. Pasian koi lai-ah om? Nang ko bia? Kua teng e mun khempeuh ah Pasian bia? Nang koi lai-ah Pasian zahtak phadeuh? A yang amah koi lai-ah om? Tua leh hih biakinn sungah om Pasian le na company sungah om Pasian pen a vangliat dan kibang maw, kibang lo? Tua leh nang ko zahtak phadeuh? Tua leh amah hua lai-ah tawm khat neu deuh maw leh? Mun khempeuh ah kibang. Zui dih, zui dih. Tua bekbek ciahpih leu cin zong manpha inteh. Hong zui dih vo. Pasian pen mun khempeuh ah om hi. Koi lai-ah om? Tua leh Zomite in Pasian pen mun khempeuh ah om ahih leh en koi lai-ah zahtak phadeuh? Koi lai-ah bia? Amah ko om? A lem hia tua? Koi, koi. Zomite Pasian biak dan. Na en vo. Hih leh hih pen biakinn kongkhak. Hih lamteng biakinn sung, hih lamteng biakinn pua. I Pasian pen koi tengah om? Mun khempeuh ah, hi lo hia? Mun khempeuh ah om ci leng, en pen a pua lamah zate phamawh i sa na. Na dawng ve ua, na dawng ve ua, a pua zate phamawh za maw za lo? Khat veivei sakawng vat phamawh za maw za lo? Hell tunna hi kei e, ci lel maw. Sakawng, a zingte loh kawng, a thaite eih kawng, a zawnnate kawng, kawng, kawng. Phamawh za maw za lo? A yang nipi ning tun taktak cianga bel, a zing a thai a bangzah taka a nek a dawn teng bel koih phot zawzenin, limlang mai-ah kho hong silhin, netai hong zunin kho silhin. Khatkhatte bang pen biakinn pai ding bang pen zapi tawh hong pai phei pheupheu zawzenin. A yang hih a biakinn huang a lut dingte, biakinn sung a lut dingte a za tawh a lut ngam na? Lut ngam lo in ah, kikhop tuah cianga lak kik lian dingan naupangte muh loh nading khat a koih. Hih lai-ah za lo tawh lut. Tun koi lai tung ta? Biakinn sung tung. Tun Pasian phat. Nang bang om lo hi. Tua na sin thu sul leng maw, tua liniam sin thu theipak lo sa lungmawlte i hi ei, se de, se de, se de, se. Amen. A tawpna ciangah nuam ung Jesu. Amen. Hong pusuak bang mai leuleu? Bang mai masa pen? A za mai in a ngip sawk. Tuni bel khan na sem bilbel e. Na Pasian nusia maw nang? Nusia lo. Tua leh hih lai-a a om Pasian le hih a pua a om Pasian pen a vangliat dan kibang maw kibang lo? Na kinai dan kibang maw kibang lo? Amah pen kikhel maw kikhel lo? Tua leh a sungah teep ngam lo a bang hang a pua teep? Bang hang a sungah ne ngam loin a pua ne? Bang hang a sungah muam ngam loin a pua muam? Na Pasian pen nang biakinn a nusia maw? Pasian tua zahtaka no haibawl ding Pasian hi lo. Nang leltak i haibawl ding hi lo amah. Naupang sa maw nang na Pasian? Tua Pasian gengen lo, hih US a piang na tanote zong na khem zo nawn kei ve le. Hong gen ning ei. Tun hiah pawlpite in 100 plus khat hong koihsak. Na duh le na ne o ci. Koi lai-ah hong koihsak biakinn sungah. Tun ken hia hong a ne thei. Kisuang vet lo. Bang hang? Biakinn sungah ka nek ngamte pen a pua zong ne ding poi lo ahi ve. Biakinn sungah ne ngam loin a pua ne ngam cih pen Pasian hingkhemna ahi ve na tak. Tua banga Pasian nang hingkhem ding Pasian hi lopi. A pua mawhna hi kei e cia a pua na nek ngam le ba a sungah ne pah lo, biakinn sungah ba ne pah lo. Tu nong tawi ve ua thawlthawl in ba ne pah lo. A biakinn sungah ne ngam vet lo, Pasian tawh kilawm lo. Ci duaiduai in a pua kilawm maw leh. Pasian khawng hingkhem, Pasian khawng haibawl. Amah a biate in lungsim le thuman ci. Amah a biate in bang le bang tawh bia ding? Ke, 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 gen, gen, gen. Amah a biate in nam bangzah tawh? Ha. Pasian na biak le bang le bang tawh bia ding? Tua le lungsim tawh koi lai-ah bia ding, thuman tawh koi lai-ah bia ding? Hi kei kei. Hoihtak en ding, hoihtak en ding. Amah a biate in bang le bang tawh bia ding? Lungsim le thuman tawh. Nam bangzah a? Lungsim tawh koi lai-ah bia ding? Thuman tawh koi lai-ah bia ding? Biakinn sung nong lut uh teh na puk theih nading uh zu a kizuakna, za a kizuakna, khamtheih guihtheih a om hia? Na guk theih ding uh van zong a om hia leh? Biakinn sung na tul lian cianga na puk theih ding, guihtheih, khamtheih, nektheih, dawntheih bangmah om lo ahih cianga, biakinn sung i tul lian cianga pen lungsim khempeuh tawh i biakpiak nading mun ahi ve hi lai pen. Amen. Hong en, hong en, hong en. Biakinn sungah bang tawh bia ding? Lungsim khempeuh tawh. Hei, Topa nangmah na hoih, nang na lian hi ei, sei, sei, sei. Na lungsim khempeuh tawh biakinn sungah bia ding. Ahi hang, a pua na pusuah cianga bia na om ei, zu na om ei, tep theih, nek theih, muam theih, dawn theih na om ei. Tua mun na tun cianga thuman thutak tawh biakpiakna lui ding na hi ve. Amen. Amen. En hi a lungsim tawh biakpiakna bel zo zawzen. Biakinn kong khak lut dih cianga. Nang bang om lo hi, nang bangin ka lungsim sukha om kei, a tawntung tawntungin ka zonzon hang mu keng, nang bang om lo hi. Oh, rabadi biki sidi ti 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 ti. Tua pen hih esai, esai. Na pusuah cianga tepna, muamna, nekna, dawnna, phung na tun cianga a bisaih tawh biakpiakna lui ding. Amen. Ngem ngam zen. Hi mangngilh lo ding. Hong zui vo, Pasian pen lungsim le thuman thutak tawh biak ding ahi hi. Lungsim tawh koi lai-ah bia ding? Biakinn ah. Thuman thutak tawh koi lai-ah? A pualamah. Biakinn pualamah. Pasian bia na kisak mahmah. Biakinn sungah tua Pasian bia na kisak mahmah. Hun man dong letpai-a na om pen lungsim tawh biakpiakna hi pan. Amen cia na ciah khit a kipan pen thuman thutak tawh biakpiakna a kiluilui ahi ve a pualamah. Amen. Amen. A kitel dia. Monday pana Saturday kikal thuman thutak tawh biakpiakna a pualamah a kilui ahi ve. Sunday hih lai-a nai 2 nai 3 sung pen lungsim tawh biakpiakna a kipia hi pan ahi ve. A langbai biakpiakna, a langbai biakpiakna hi lo ding. Pasian a biate in ah lungsim tawh thuman thutak tawh biakhawm ding hi. Hong zui ua le, Mangmuhna 22, a neu 13. Pasian pen Alpha le Omega ahi hi. I Pasian pen bang le bang? Alpha cihte bang? Omega. Tua le i Pasian pen bang pan bang kikal? A patna pan a tawpna. Nang pasal nei khin maw law? Aw, aw, hi maw? Hoih beubau nge le. Hong dong na nge le. Na pasal neih pen bang pan bang kikal a dinga na nei a hia? Holu, holu, a dangten zong na ngaihsun uh maw? Khat veng dong lai ning ei. Na pasal pen bang pan bang kikal a dinga na neih? A tawntung a ding. A dangte. A dangte, a dangte. Ka pi. Na pasal bang pan bang kikal a ding? Ka kiten pan ka, bang e? Phalbi sung e? Oh. Oh, sorry, ken phalbi sung a cia za kai. May kha pan September kha, ha. Kha dang sung teng. Cih dan ai na. Bang pan bang kikal a dia? I nuntak sung khempeuh a ding a i pasal ai ve. Ai na le. Tua le na pasal in na paina khempeuh ang cing zo na. Cing zo lo napi in na pasal tung titsa nei maw nei lo? Nei lo e. Na paina khempeuh na pasal in hong cing maw hong cing lo? Cing lo napi in titsa nei maw nei lo? Nei ei ve. Zomite bel Pasian sang i pasal i zite tung citak zaw bilbel hi ang ei. I zite in i paina khempeuh hong cing lo napi in citak lele ei bel maw? Numei hoih zaw khat mu leng zong na et khol lo nangin a paisan valval lel in. Ai ang mun khempeuh ah hong cing Pasian tung citak lo zaw hi ang ei. I zi pen man hi. I kiten ni pen Alpha ai ve. I kiten laitakah kinohset in ah khut kilensak in ah pastor ten bang hong cisak ai ta? Bang teng kiciamsak ai a? Aw, tua bek maw? Mittaw a cih dan kha pai a le. Aw, aw, gen lai dih uh. Ai, i kiten ciangah bang teng ai ta pastor teng cisak? A mit a taw zong, a khel a bai zong, sina nong khel lo buang, ka khen kei ding hi cin na kiciam hia, a cihte kiciam maw, kiciam lo? Thei nai lo cih tawh kingai a. A hun zui cih dan ai na. Hi lo pi. Lo kilet than mu ngei lo maw? Tua mah kicisak hi lo hia maw? Sia Zel Pin bel tu na laih ding ci nong e. Mittaw khelbai in a om zongin ci nawn lo dingin a gawnga thau zongin. Tulai nungakte a pasal nei khit cianga an na ziahziah tai cianga a pasal neih ma a kawng letmat 18 pen a pasal nei khitte 38. A gawnga a thau zongin ka pasal ding hi cin ka kiciam hi. Tua lian pen tuni in singlamteh phungah kizang ngiat ta hen. Na ngai uh, la khat hong sa ning ei. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning, zawhna minpha ka khuk zawh mateng. Tua singlamteh khah lo lenlen ning. Tua singlamteh khah lo lenlen ning a cih pen koi tengah letphat deuh kul ding ahi a. Tua singlamteh khah lo lenlen ning, lenlen ning ci ven maw? Koi tengah let phat deuh kul ding ahi a. Tuni khamtungah a om ngei tengin thei ding. Keel lakah i pai ciang, hih ka tai-a tungah i pai ciang, kiat theih nading ken a om na? Om lo ahih ciangah bangmah let lohsan pai thei maw, pai thei lo? Pai thei maw, pai thei lo? Tua leh keel lakah i kahtoh ciangah singgui suanggui len kei leng kia ding maw, kia lo ding? Kia ding ahih ciangah a lauhuai munah let phat deuh kul ahi ve. Amen. Tua mah bangah Jesu Khrist pen neih hi bek loinah puk thei hoih theih nading mun a om ciangah let phat deuh a ngai ahi ve. Bia sai khawngah tua singlamteh khah lo lenlen ning, tua lai-a sak ding hi ei veivai goteh. Biakinn sung bekah sak loh ding. Amen. Amen. I tel hia? Hong zui uh. Tua manin ni tawp ni ciangin Khristian lak pan hell a tung ding nam li om a, Topa a cici pawlkhat, na lamdang a bawl pawlkhat, thu a hilhhilh pawlkhat, dawi a hawlkhia pawlkhat, hih teng pen hell tung ding ci. Hihte pen lawki lak pan ahi a, Khristian lak pan. Khristian lak pan. Na lamdang bawl maw, bawl lo? Dawi hawlkhia maw, hawlkhia lo? Na lam hih lai-ah thu hilh Topa ci. Ahi hang hell tung ding hi. Bang hang? Amau biakpiakna pen Pasian a hi lo. Mawhna it. Pasian pen biakinn sung bek a zahtak. A dangah Pasian a nei lo. A langbai biakpiakna. A Pasian uh pen Alpha le Omega Pasian a nei lo. A gospel pai sung bek a Pasian a nei. Lapgim nga sum a ngah utte a ut a nuam a zang. Awlmawh lo. Hih teng tawh a kipelh Topa a ci tampi tak, na lamdang a bawl tampi tak, thu a hilh, dawi a hawlkhia tampi tak zong ni tawm ni teh siatna a gamtate ka kiang pan paikhia un ka ci ding hi. Na tel ding a maw? Pasian pen ka Pasian hi na cih leh na Alpha pana na Omega dong ding hi. Kei Pasian bia ing na cih leh biakinn sung bek ding hi lo. Mun khempeuh a om pa hi, mun khempeuh ding hi. Amen. Hih lai-ah na lamdang a bawlten zong lawhcing ngel lo dia gospel pai khawngin na lamdang bawl zawzen hi ven. Dawi hawlkhia ci leng kha nasem hon khat pa dia hi ve. Singlamteh phua zan vakvak pawlkhat zong pa dia hi. A vekpi lo maw pawlkhat. Thuhilh ci leng bel pastor hon khat zong pa le kilawm ei maw ia. Sia Pum Nang kiangah, Sia aw, Pasian nasem khempeuh Pasian sathau nilh hiam ci. Sia Pum Nang in, Pasian nilh lam inteh, a uanau nilh zong om inteh, a biaphung nilh zong om inteh, a pawlpi nilh zong om inteh, amah le amah kinilh zong om inteh. Tulai-ah Pasian sathau nilh i cih khempeuh zong Pasian a pan hi lo. Beh sathau khawng na hi thei e. Ei, i behpa, i behpa sia koihto ding. Ei tengin voh peuhpeuh leng ngah ding cia, tua beh teng khawng tawh kikoihto khawngte beh sathau kici ahi. Thupha hong piakte ho, no ho mitsi ngei ngai zaw lai. I Pa Pasian hong itna thupha, Tapa khat bek haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu hong hehpihna thupha le Jesu Khrist hanga Kha Siangtho hanga kiho theihna thupha note tungah hong tung ta hen, a citeh a nuai-a no. Amen. Tu ban khat behlap nong din ai ve. Amen. Behsa thau Jesu min tawh ka lai hi. Behsa thau. Pasita i neih leh zong Pasian sathau nilh hi di thupi ai maw. Minam sathau khawng hi lo ding. Khua sathau khawng hi lo ding. Amen. Zan nitak a kong gen dan a Nobel a talap lam khawng han nong in maw. Talapna lam pah paina tua talap makai dinga pen behsa thau khawng tawh na nilh to in. Minam sathau khawng tawh na nilh to in. Khua sathau khawng na nilh to in. Bang le bang le bang le Pasian thu tawh kituak mah a, a kipai ciatciat na pawlpi mah na bel leu cin zong na khau zong tai ding hi mai ve aw. Amen. Amen. Na biakna uh na lum letlet kei un aw. Hi zo ta cih khawngah na pai lo ding. Pasian a tawh koi kituak hiam, tua mah kan tantang a kul hi ei maw. Hong zui ua guai, Pasian pen a siangtho Pasian, thuman taka khen, mawhna mudah, mawhna nungngat, mun khempeuh a om, Alpha le Omega, siatna gamtate a hawlkhia Pasian. Ok. Kitel maw? Hong zui ua leh. Tua Pasian in na khempeuh a pian ma-in ama nasem dingin vantung mite bawl a, a bawlsa vantung mite khen thumin khen hi. Pasian in ama nasem ding a kuate bawl? Khen bangzah khen? Khen thum. Hong zui ua, Gabriel le a pawl, Michael le a pawl, Lucifer le a pawl. Vantung mi khen bangzah? Kua teng? Gabriel. Kha ve lai. Gabriel, Michael, Lucifer. Na ngai uh leh, hih Gabriel le a pawlte nasep pen bang hiam cih leh lungdamna thu tangko hi. Gentehna in ah, tu laitak ken lungdamna thu tangko ci leng, tua lai-ah hong panpih vantungmi pen Gabriel le a pawlte. Lai Siangtho sungah zong, nang gai in tapa na nei ding hi, nakpi nuamna thu leitungah kong tangko hi, vana sangbalna Pasian a minthang henla, leitungah deih mite tung nopna om hen ci-a a tangko vantungmi pen hih Gabriel le a pawlte. A kitel dia? A nihna Michael le a pawlte pen galdo, Pasian a dingah galdo hi ci. Amah a um mite kimkot ah vantung mite in giahphual sat hi ci. Pasian a umte kimkot ah ihmu lo a galdo a hong cingcing pen Michael le a pawlte kici hi ci. Hong dong ni ngei khat, hong en vo. I kumpipa Donald Trump pen me ngah nawn kei leh kum galkapte na cing nawn dia? Cing nawn lo di. Ei pen me tawh kisai lo a kuan hong cing ai ta? Ei pen me tawh kisai lo a kuan hong cing? Me tawh kisai lo a amah a umte pen vantungmi Michael le a pawlte in hong cing hi. Halleluiah. Halleluiah. Lucifer le a pawlte in bang na sem hiam cih leh Pasian pahtawina na sem hi. Siangtho, siangtho, siangtho ci-a a pahtawi pen Lucifer le a pawlte. Michael ten a galdo, Gabriel ten lungdamna thu tangko, messenger maw. Lungdamna thu tangko, galdo, amah a pahtawi. Vantungmi khen bangzah kikhen? Khen thum. Kuate ngai ta? Gabriel. Ngai ngai zazen na, hih setset vang ve ua. Khana. Gabriel te Pasian a dia bang na sem? Michael le a pawlten, Lucifer le a pawlten pahtawina nasem. Tel maw? Tuate lakah amah a pahtawite pen Pasian in a dangte sangin liansak zaw hi, ci ei. Halleluiah. Hong zui vo, Pasian in amah pahtawite a dangte sangin liansak zaw hi. Khatvei lai, Pasian in amah pahtawite a dangte sangin liansak zaw hi. A dangte sang kuate lian zaw? Khatvei lai, a dangte sang kuate lian zaw? Pasian in kuate liansak zaw? Amah. Hoihtak, hoihtak, hoihtak. Tua thusim hi pai hi. Pasian in a dangte sang kuate liansak zaw hiam cih leh amah a pahtawite. Amen. Nang Topa lapsang ut maw ut lo? A dangte sang Topa nong lamsang zaw leh cih ut maw ut lo? Ut maw ut lo? Ut. Tua leh i ut bek tawh a kingahna kuate liansak zaw? Ama pahtawite a dangte sang bangci zaw? Liansak zaw. Amen. Amen. Na zadah kei un la khat hong gen leng, i naitha in i khanggui laih lo ding hi. Na um uh hia? Na um zo uh hia? America i naitha in i khanggui laih zo lo ding hi. I naitha pen maw, i bil teng tawh kici lian. Tua in khanggui laih zo lo ding. I inn bil dok, i mei bil dok, i tui bil dok, i mawtaw bil dok, tuate bang, na insurance dok, tua khit ciangah bang, zi neite bang a zi sam bil dok. Mawk. A sam bawl nuam vang lakin kha sima bawl mawk hi ven maw. Tua zong kha khat zaval kipia hi. Na kha sum pana tua teng dok, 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 dok lecin, na khanggui hong laih zo ding taktak na sum cian nawn lo ahi ve. A yang tu sun hong gen ning ei. I khanggui laih zo lian pen Pasian pahtawina munah i khanggui kilaih hi. Amen. Amen. Hong zui vo, Pasian in a dangte sangin ama pahtawite liansak zaw hi. Amen. Ngeingai zen, amen. Giktak uh ci. Pasian in a dangte sangin ama pahtawite liansak zaw hi. Sia Khai Suan na thei uh hia? A khe thahat maw thanem? Sia Thawng No na thei uh hia? A khe hat maw hat lo? Hat lo. Sia Thawng No bang ken kum 10 khawng ka na kep hi. A inn uai sia si ahi ve. Letmat khat kah lai leh a man lian ding. A zun pai thei lo, a ek pai thei lo. Nunga bang a ngaltak guh kitan, a man thei lo. Vak ziahziah lel. A guh kitan gige, awl mah lo, vak ziahziah. Tua leh ka ho uh leh a khe na bawk kei ahih ciang, na khe a bangci lim bawk si ka ci uh leh, aman zong mu pan ahih ciangah, a bawk a muh ciangah, na sasan. Tua leh Wesley pai in datman ka zaih uh leh, a guh na kitan sitset ahih ciangah, a datman a et khit a kipan bel na sa lua. Tua kipan lawng kha leng zong na sa. Sia Khai Suante, Sia Thawng Note a khe thahat lo hi ta leh, amau pen a lamdan dan. A ut uh leh Malaysia pai, a ut uh leh Singapore pai, a ut uh leh US pai. Leng ziahziah mawk. Ko bang pen tutung Sia Piak Lian tawh ka nih uh a zong Pasian thupha tawh khangno lai ci ni. Ahi hangah Tulsa a ka nau in bang hong gen hiam cih leh, i pa thawng pha kei uh ci ei hong ci. A bang ci-in maw ka cih leh, aman ni khat a mun thum thum a hun zang zo ci. Ko pen Tulsa bang pawlpi nga lut ci leh, Nipi ni bang pen mun thum a hun zat ding hong ki contact ciang a, long uh a sang zo lo. Ni khat nih veival hun zang zo peuhmah lo ko. A yang ka pa thawng in pen ni khat a thum vei bang hun zang in ah, US kha guk a om pen state 20 bang va pha mawk ahi ve. A leng tawh pai ziahziah, pai ziahziah. Ko tun state 10 bang ka phak uh bel gim kisa lua. Ka visa uh June kha dong a ngah ahi ve. Tun mai kal kik a a ciah nuam lua hi ta. Ciah dih a lawp mahmah la. Ko gim kisa kei. A yang ka pa thawng amah a cidam lo penpen hat cih tak a, leng ziahziah, leng ziahziah. Khe nei lote hat zaw. Khe dam lote zang zaw. Tua pen ka ngaihsutsut ciang a, a bang hiam ci a ka ngaihsut ciang a, i khe dam le dam loh tawh kisai loin amah a pahtawite a dangte sang a a lamsang zaw Topa hi ve. Amen. Tun ei a US teng i ciang dawng thawng mu nai lo khawng om lai thei mai ta. Biakinn le inn kikal ciang mah maw, i company tawh. A yang a amau pen a leitung a Topan puak kawikawi mawk. A lamdang hi lo. Amah a pahtawite a dangte sang a a liansak zaw Topa. Tua ahih manin i tel ding ah i kikhopte zong pen sermon hi lo hi ei a thupi, pahtawina hi ei a thupi. Amen. A sermon pai ni hem ni cih thu hi kei maw. A yang a thupi penpen pahtawina. Tua lai munah nang thupha na maipha ding hong kia liahliah ding hi ei cih tua zong a gen hi pah hi hang ei. Hong zui ua leh. Lucifer pen a dangte sangin lianzaw napi-in a lungsim sungah kiliatsakna hong neih ciangin dawi suak hi. A lungsim sungah bang hong om? Pasian hong dem sawm mawk ahi ve. Pasian hong lapsang pen thupi mahmah napi-in i kiphatsakte dawi hi zel. Gam thumna i tunna pen thupha hi a, i kiphatsak khak le dawi. Topan kei hong zat pen thupha hi a, ka kiphatsak khak le dawi. Nang upa kum 10 na sep pen Pasian thupha hi a, na kiphatsak khak le dawi. Na piakkhiat hatna pen Pasian thupha hi a, na kiphatsak khak le dawi. Na antan thunget hat pen thupha hi a, na kiphatsak khak le dawi. A kitel dia? Tua le dawi koi teng a om dia? Hih khawng om pah lel lo dia. Tua zah pia lamdang luai khol kia dawi i cih bel maw. Zong guai a limlim in dawi na mu ngeu ia? Ha? Dawi na mu ngeu ia? Hong en ua leh na mu nuam uh ia? Inn tunte limlang a na ki-en leu cin. Dawi khat na om dih ahi ve. Dawi i cih pen a lamdang luahluah hi tuan lo. En bel a kikawng a hapak khong sa hi e, hi lo hi e. Na ngai uh, Topa Jesu in ah kei ka si ding hi a cih leh Peter in, Topa nang tung tua bang piang kei hen a cih teh Jesu in bang ci a, dawi! A ci na. A tua dan khong dawi hi leh tam ngel lo dia. Hong gen ning ei. Lucifer in Pasian in amah a lapsang pen thupha hi napi in hong kiliatsak liante dawi suak hi. Pawlpi khen khamkham teng maw, panmun nei lo meigong tagah teng hi ngei lo hi. A makai lampang pan hi den hi. Bang hang hiam cih leh makai lamte pen thupha hi napi in a sawtnate a makaih uh hong sawt ciangah hong kiphasak tek in tua panah i pawl a kikhen khamkham hi zen ahi ve. Hi thei le zong Upa khong kum 3 kum 4 kizomin nasem dah lel leu cin. Kum 1 kum 2 na sep khit uh teh kum 2 kum 3 mipi lamah na om zel leu cin. Na lungsim uh na sek zel ding maw. Kum 10 bang nong set tai uh ciangah mipi ta dia baih lo ai ve tua. No lang kihisak lo kei mawk na hih ciang uh. Tua mah bangah nupite khawng zong antang thungen khawngah na pai uh pen thupha hi inah i kiphatsak khakte dawi kisuak ai. Kei zong tun no bek kong gen hi lo, ko zong kigen pah nung ei. Pasian in hong zang, gam nih gam thumna tengah hong kha kawikawi. Air ticket hong kikhak ziahziah, air ticket tawh leng kawikawi, Pasian thupha ai ve. Ai ang kong kiphatsak khak uh a khamtung khawngah a bu sili dan khatah ka va om kei uh leh bel Pasian mai-ah dawi a kisuak ai ve. Hi lo hia? Hi lo hia? Kei bang bel speaker-te, kei tungsiahte bel kuamah gen lo ding. Zong gen ngam lo. Kei mai-ah tai peuhmah kuamah gen ngam lo. Kei nuaisiah teng bel a kisap le a kizung kawkkawk dih ta kai lo. Kum 1 kum 2 khawng speaker semin khamtung lam pai ciang banga kisilbuk a omna peuh va ci mawkmawk. Khamtung khawng kisilbuk baih zenzen lopi. Buthai na neu ia peuh ci dih mawk. Ei buthai tawh khangkhia peuhmahte hi lo. I dailen nading zong tam kuam teng a ci. I khamtung lam khawng tam kuam teng hi lel lo maw maw. Nungak ka paina khua khat bang kisilbuk nei lo ahih ciangin nungak li dingin a nong huansak nongin a kilek ziahziah kei sia ko kisilbuk la nei lo bang cih ding na kisilte nuam kei te in ci. La a thupi kei i cih lel ni kisilbuk a om lo hang kuaman mu kei peuh le a lem hi le lai teh. Kisil ding ka cihna le no teng inn sungah tawh na kikalh ding. A kisilpa kikalh lo zaw ding. Inn tua lai ding vilvel zaw a lem ai ve tua maw. Tua pen a numei ten thei nang a. Kisil ding ka cih teh inn sa tum duamduam. Tawh kilehkalh lian uh in. Kei man dong amau na om in lem e. Sakhan zi e zi ka pai uh a sia pum nang tawh. Sawt ta e tua bel tuna i sam ke. Ei zong la Mizote pau le cangkang lo khol lo ei cianga. Sakhan zi pai sia pum nang tawh. Amau la a khuazang uh a veng khat tuikhuk khat kitang nam pian hi lai ah i cia. Tui khempeuh tua lai-ah kitawi. Nitak nai 4 nai 5 kisil nop le amau tui tawi nop kituak ta. Mi kiphu maihmaih. Kisil nading dang la om lo ko la, a hap pen cih dan la om lo. A andal pen ciangmah tawh kipai ahih cia. Zum thei om nawn lo, ka nu a kisil dia tu celcal ke. A nupite nong muhte tui hong tawisak nuam hong leng kei tui khai ka tung uh a buah cih taka buak. Kei bel khangno zaw deuh kaih cian nuamsa lo, kihui tuptup, nuamsa lo. Sia pum nangin bel awlmawh lo. He, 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 buak ua, buak ua, buak ua, cia. Aman bel sawk ziahziah la. Aman bel phamawh sa lo. Kei zong sia pum nang kia sia nuam sam kei i zin kikte hap pen keng ta ni ka ci leh sia pum nangin bang a phamawh de, Lai Siangtho in musak ken cih thu a pah lohpi ci. Aman bel sawk ziah. Ei mite bel kiphasak pian maw? Speaker-te zong mun nih mun thum hong geih khawng tong kidal le kiphasak pian. Tua lungtang kipaikhia ta hen. Thungente zong sa nih nih antang thungen ci pongmong nai 9 pan 12. Kituah liailuai tua sung ho niangtui le moh duh zaw lai. A sawtnate uniform bang hong deih mawk sam. Thungente khawngin uniform taktak nong deih kei uh teh a khuaiza silh lai lo, kei bang lemsa lo. Pasita puan i neih nungsang tua lo ngal uniform nei nawn dah leng lemsang. Ei tun kideidanna bekbek upa uniform. A cih ciangah a thungenten zong khat deih leuleu. Thungen phuaih uniform. Tuate nupi makaiten zong uniform. A khangnoten zong khuaiza uniform ci toto. Pai, tuate pai, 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 pai. Reverend uniform i neih le pha zong. Mipi khempeuh uniform nei kuamah om nawn lo ding. Kipumkhat ding. Kikhenkhen lo ding. Kisangsak se lo ding. Upa tutnang khong tuam koih lel. Hong zui vo. Lucifer a kiphatsak ciangin dawi suak hi. Lucifer bang suak? Dawi a suakte vantung pana kikhia suk in ah, koi lai-ah kikhia hiam cih leh leitungah kikhia hi. Tua ahih manin hih leitung pen dawimangpa gam kici hi. Johan a lian 12, a neu 31, Johan masa a lian 5, a neu 19. Hong zui ua guai, Johan a lian 12, a neu 31. Hih leitung pen dawimangpa ukna gam ahi hi. Johan masa a lian 5, a neu 19. Hih leitung ukpa in dawi ahi hi. Vantungmi bangzah dawi suak ai a? Bang khat? Vantungmi bangzah dawi suak? Kong dot dan a mi khawn na ngai di ve ua. Vantungmi bangzah dawi suak? Ei, seh thum suak. Seh khat. Sa mute. Khat cih pong maw bang. Vantungmi seh thum suak seh khat dawi suak ahih manin na tel dingah Pasian in a tungin dawi a bawlna. Koi pana dawi hong piang ai a? Vantungmi pana dawi hong piang ai. Hih pana dawi a piang hi ei. A hoih lo teng dawi a suak hi ei. Meigong tagahte dawi suak mengmeng lo zaw hi ei, tel vo. A sanglamte dawi a suak baih zaw hi ei. A kitel dia. Tua leh vantungmi seh thum suak seh khat dawi suak ci leng ama pahtawi ding a om nawn na. Hihte la galdo, hihte la lungdamna thu tangko hi lo maw? Tua leh ama pahtawi teng bang suak? Dawi suak ahih ciangah Pasian a pahtawi ding om nawn lo. Tuni dong Pasian in amah a pahtawi dinga Lucifer-te a sathu dinga vantungmi a dang bawl nawn lo. Hih lei pana pahtawina bek a ngak Pasian hi ei. Amen. Amen. Na khut na khe khong i iksik peuhmah kei o. Pasian a pahtawi dinga vantungmi a thak kibawl nawn lo. Nang pahtawina bek Topa in hong ngak hi. Hih lai-ah ama a pahtawi teng dawi a suah takte Pasian a pahtawi ding om nawn lo ahih manin Pasian cim hi. I pawlpi ah Pasian a kipahtawi kei leh Pasian cim. A kitel hia? Pasian cim leh na lamdang piang lo. Zan nitak a kong gen mah banga pawlpi kiphuh zawh kum 7 kum 8 phate thupi lo. Na kiphuh zawh natna dam bangzah om, piangthak bangzah om, Topa vangliatna a mu bangzah om. Tua khong thupi ahi ve, pawlpi tangthu hi zaw ahi ve tua. Tua bawnggawh lungdam bawl a bawnggawh sialgawhte a thupi lo. Kikhawm ngeingai kei mawk. Khatin la pan cidam in sa ngaingai kei. Dawng khat minit 20 nih sawt. A nung lamate bang kham kawmkawm zawzen. Tua dan tawh Jubilee na lak uh hang a manphatna themcik zong om lo. Pawlpi i cih pen amah a pahtawi teng dawi a suah cianga Pasian cim. Tua ahih manin pawlpi tavuan a thupi penpen Pasian pahtawina hi ve aw. Amen. No na kikhop uh teh hunpi na ci uh a, hunpi koi teng ahi a? Hunpi lap peuh leng na ci uh a, hunpi koi teng? Guai, dawng mengmeng vu. Ei pawl bel a pau thei lo ding bang pongin inn pua tung leng gen sian nop bang hau zaw zen. Tuni tentan kah bel ka san thei lo a ma cihna mun mah om nong dia. En, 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 en. I kikhop ciangah hunpi cih koi teng? Sermon. I khamtung lamah pulpit tutphahte na mu ngei uh hia, na mitkha un? Na en dih ve uh a, a laizanga sermon pen gol maw gol lo? A nihna a huam thungen ta le sumpi ap ta. A thumna chairman ta le tawpna thungen ta. Hih pen bang hun, sermon ci lo, hunpi. Hih tegel hun lai. Hih tegel hun no. Sumpi dol lap, nu, phamawh kei ei, hunpi lap lel hang e. Na hunpi ci uh hi ai ve. Ai a le. Hih lai-ah kigual ngelngal kei, lusu lianga kigual kei. A talkolh tata hoh nipi zing tu nuam zaw lai. Ihmut cih takah ihmu kei. Sia Do Khup in a gen khat thupi ka sak pen bang hiam cih leh, tu lai-ah i khangthakte le i khangluite pen kihalna tam lua ih cia maw? En, Thessalonika masa i cih lai-ah pen khangnote pen ngaklah lua hi ta ci mawk ai. Ei pitek putekte bangin a pulpit luah nuam pha deuh ei cianga Lai Siangtho i lem ciang ba mu zo loin, lem mu lo ei cianga i angip tenga i miatman koihna nangawn thei lo, angip teng suksawk tosawk. Mun khat a va pai kik, miatman lah bulh, mu zo nai lo lai. Tua ciangah a paden pauh gei-a nitang zuan phei. Tua kala na khangnote kil lo ta ciah nuam mai uh ai ve amau. Tua khong zong upa lamte khong a khangham lamten i telsiam ding khangnote zong phek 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 sa amau ci khul a bang hi ta ih cia maw? Khat veivei zong ei a bekbek i cih loh ding khong thupi sa. Hih lai-ah hunpi ci thapai ei ve en. Na tel dingah hih hunpi hi lo. Vantung gam i tunte Sia Do Kham in la sermon pia kenteh, Sia Pau Kha Nen in la pia kenteh, Sia Pau Khai in la pia kenteh. A tawntungah i zat mualsuak ding pen Pasian phatna hi ve aw. Amen. Ei bang i koici pai diam thei khangin i khanglui lai bang bel a masa a worship cin pai in te lamlam kho ul teng tolh kei. A mante upa khat dingto in i hun kipan ni ci pan maw? A denai kho ul teng hun lo dan khat ang koihsa maw? Ei kho ul za kai lianga Pasian pan lawmten hun kipan ni ci hiathiat. Hai vai mahmah. Hong zui ua guai. Ama pahtawi teng dawi a suah ciangin Pasian cim hi. Bang hanga cim? Kipahtawi lo. I pawlpi ah Pasian a kipahtawi kei le Pasian cim a kitel dia. Pasian cim le natna dam om mawm lo. Piangthak om mawm lo. Khanlawhna piang kei le maw, na lamdang cih bang piang ngei lo. Na pawlpi a neu a gol thupi kei ei. Teci pang khawng a hunhun a hong om ziahziah le pawlpi hing kici ahi ve. Pongman a kikhawm den pongmawk a teci pang a om ngei kei le tua pen bang pawlpi kici ahi ta? A ciau. Ke, a ban pai ding, hong zui ua leh. Pasian cim ahih manin, Pasian in a cim phawng dingin nisuahna lamah Eden huan khat bawl a, Eden a singkung nam bangzah posak? Bang teng? Tua khit teh a hoih a pha. A sia pha, a hoih a pha. Indiana singkung maw le. Eden huan a singkung nam bangzah posak? Nam tampi om lo ding maw e. En nang hong dong a nang hong leh dot ci bang tua. Kei bel a thei lo vang dong hi lo. Eden huan a singkung nam bangzah posak? Ei pawl bel Adam le Eva gen kha leng, naupang vai ci pongmawk kidong taktak leng lai theih lam lo. Na ngai uh la ken Lai Siangtho hong sim ning ei. Topa Pasian in nisuahna lamah Eden huan khat koih hi. Tua lai munah ama bawlsa mipa koih hi. Nek dinga a hoih singkung nam khempeuh, huan laizanga nuntakna singkung le a pha le a sia theihna singkung leisung panin Topa Pasian in posak hi. Nam bangzah? Khat vei na ngai lai uh leh. Ei pau hi sam ve. Topa Pasian in nisuahna lamah Eden huan khat koih hi. Tua lai munah ama bawlsa mipa koih hi. Nek dinga a hoih singkung nam khempeuh, huan laizanga nuntakna singkung le a pha le a sia theihna singkung leisung panin Topa Pasian in posak hi. Nam bangzah? Nam tampi. Khat vei na ngai lai uh. Lai Siangtho tang khat zong hih zan buaipih leng baih ding maw guai. Ei la kipawlpi kungsak mahmah hang a. Khat vei lai. Topa Pasian in nisuahna lamah Eden huan khat bawl hi. Tua lai munah ama bawlsa mipa koih hi. Nek dinga hoih singkung nam khempeuh, huan laizanga nuntakna singkung le a pha le a sia theihna singkung leisung panin Topa Pasian in posak hi. Nam bangzah? Nitum dong ka sim hang a kilamdang ding dan kei. Kei hong en ziau uh. Khatna ah, nek dingah a hoih singkungte ahi na. A nihna ah nuntakna singkung, a thumna ah sia le pha theihna singkung. Nam bangzah? Pil mahmah uh cei, eksiana piahte thei lianlian. Eden huan a singkung nam bangzah? Khatna, nek dingah a hoih nam cihte nek theih khempeuh ahi na. Hih nek theih khempeuh. A nihna ah nuntakna singkung le sia le pha theihna singkung. Nam thum lakah nek phal nam bangzah? Nek dingah a hoih singkung nam khempeuh deihdeih a ne ding, nuntakna singkung zong nek theih. Ahi hang sia le pha theihna singkung pen ne lo ding. Ne ken. Ahi na. Ne ken. Tu nong ngen vo, ngen vo. Hih ne ken a cih pen kua a? Pasian. Hih pen kua thukham kici? Pasian thukham kici. Tua le Lai Siangtho sungah thukham nam bangzah om? Lai Siangtho sungah thukham bangzah om? Za e. Pongmawk. Nambat theih zahzah pum lawh pongmawk. Tua le, en, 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 en. Hih lai-ah ne ken a cih pen kua thukham ahi a? Pasian thukham ci ni ei, Pasian thukham om. Pasian thukham, Pasian thukham pen bangzah? Khat. Ne ken hi ven maw? A nihna kua thukham om lai? Mosi thukham. Mosi thukham pen bangzah om? 10 e. Bangzah? Ei, 10. A thumna a e, a om lai na. Wow. Lai Siangtho a thukham dang a om lai na. Jesu thukham, Jesu thukham pen bang ai ta? Na Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh tawh na it in, a nihna na ki-it bangin na vengte it in. Jesu thukham nam bangzah? Nam nih. Tua leh hong gen ning ei. Johan masa a lian 3 a neu, Johan masa a lian 3 a neu 4 maw? Thukham palsatna in mawhna hi a cih pen Mosi thukham palsat man ahi a, Jesu thukham ahi a, Pasian thukham ahi a? Kua thukham pen hi ding? Hoih taka hih pen salvation ahi aw. Pawlkhat ten a Mosi thukham na zuih kei leh hell ci ahi cia. Hell tunna taktak pen Pasian thukham palsat man maw, Mosi thukham palsat man maw, Jesu thukham? Tua khawng na tel mahmah kul hi ei. Hih mawhna a pian lai-in a, a pian cil lai-in Mosi thukham a kipia nai na? Pia nai lo. Mosi thukham a om ma-in mawhna om maw, om lo? Ha? Bang hanga mawhna om? Pasian thukham kipalsat hi ven. Ai na? Tua leh mawhna i cih pen Mosi thukham palsatna hi a, Pasian thukham palsatna? A kitel hia? Hong zui uh. Pasian thukham palsatna in. Zui di, zui di, zui di, na aw gingsak di. Pasian thukham palsatna in mawhna hi. Mosi thukham ai na? Lai Siangtho zukna in uh. Mosi thukham peuhmah, ka thupiakte na zuih uh leh na lengguite uh ka hoihsak ding, kauphe ka nesak kei ding, na ankungte uh ka hoihsak ding ci-in thupha bekbek tawh gen ahi ve. Ahi hanga hih Pasian thukham pen ne ken cih pen na nek ni ni un na si ding uh hi. A kitel hia? Sihna taktak pen Pasian thukham hi zaw ahi ve maw? A kitel hia? Mosi thukham le Pasian thukham. Tuate gel na telkhialh khak leh Mosi thukham in hong henhen thei ahi ve maw? Mosi thukham hi lo, Pasian thukham. Hih lai-ah ne ken a cih pen Adam le Eva ne maw, ne lo? Ne mawk ahi ve. A nek ciangah kua heh? Pasian heh. Pasian a heh ciah kua mawh? Adam le Eva mawh. Na en vo hih. Pasian heh maw, heh lo? A heh ciah kua mawh? Adam le Eva mawh ahih ciangah, Adam le Eva mawhna pen koi lai-ah kiciamteh? Na telsiam uh hia hih? Koi, action piah keng ni maw? Note kiang paisak kik pah. Hih Lensingte. Hih Lensing pa in ah, hih Indianapolis pa pen vuak cih taka vua in, si lo beka si tawh nai tawh lupna tungah om. Na tu di ve. Si lo bek cia zong kip peuhmah si tawh. Khatvei na ngai lai, Lensing pa in ah, Indiana pa, si lo beka vuak cih taka vua in si tawh nai tawh lupna tungah om ahih ciangah, Lensing pa in pen mawhna nei maw, nei lo? Nei maw, nei lo? Tua leh a mawhna lian ei a neu? Tua a lian le a neu no bang tawh teh? Ha? Vogawp. A koi ciang a neu, a koi ciang a lian? Ke, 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 ke. Vekpi a ngaihsun hi. Lensing pa in ah hih pa pen si tawh nai tawh koih ahih ciangah amah pen mawhna nei maw, nei lo? A mawhna lian ei a neu? Tua a lian le a neu no bang tawh teh? Sisan a luante lian maw? Tua leh a si luang loin si leh? A thuakpa thuak dandan. Tua leh na ngai. Na ngai, na ngai, na ngai. A thuakpa thuak dandan pen a mawhna ci o. A thuakna tungah a mawhna om ci o. Tua leh hih a si a nai tawh a ompi mah pen thum henla maisak ziau leh a mawhna om maw om nawn lo? Thuak lai maw thuak lai lo? Thuak lai napi in a mawhna om maw om nawn lo? Tua leh a thuakna tungah ina. Ta a neu a lian hi kei vawi tegel bek hi ve. Tua leh na ngai uh leh, ken hong gen ning ei. Hih pa in thum henla maisak leh mawhna om nawn lo. Ahi na? Maisak leh mawhna om nawn lo. Tua leh maisak kei leh a mawhna om lai maw om lai lo? Tua leh heh cih taka heh leh a mawhna lian ahi a neu? Tua leh heh nawn kei leh om nawn lo. Heh lai leh om lai. Heh khol kei leh lian khol lo. Heh mahmah leh lian mahmah. A kitel dia? Kitel maw? Tua leh ama mawhna a liat leh a neu pen ama tungah om ahi a, hih a thuakpa i lungsimah om ahi a. Ama heh zahzah pen a mawhna hi lo maw? Ahi na leh. Tua leh a mawhpa leh a mawhna kiciaptehna mun a kibang na? A kibang na? A mawhpa pen amah hi ven maw? A mawhna pen koi lai a kiciamteh? A thuakpa lungtangah. Ahi dia? Kitel maw tua? Tua leh na en vo. Hih lai-ah ne ken a cihte Adam leh Eva ne maw ne lo? A nekte kua heh? Tua Pasian hehna pen kua mawhna kici ahi a? Adam mawhna kici ahi ve. Nidanga pen gupna thu i gen ciangah kici gen ahi ve. En o hian a mawhna. Hih pen Jesu in hong lakkhiatsak tun mawhna na nei lai na kici. A taktakah hih pen man lo ahi ve. I mawhna i cih pen i lu tungah a om hi loin mihing hanga Pasian heh. A kitel dia? Ahi dia? Pasian a heh ciangah ei mawh nei kici. Tua leh khat hong dong ning ei. Mawhna van gik puak zawh ding hi lo. Mawhna van gik puak zawh ding hi lo ci. Tua a gik pen koi lai-ah gik ding ahi a? Pasian lungtangah gik lua hi zen ahi ve. Hong gen ning ei. Hong ding deuh lo. Hih pa tungah, hih pa tungah hih pa heh ci ni maw? Na en vo, hih pa tungah hih pa heh. A heh ciangah a hih pan awlmawh peuhmah lo, a heh lam zong thei lo, a hih pa heh lam zong thei lo. Amah bel an ne biahbiah ih ciangah ni ni a khang kei. Ai a ngai hih pa pen heh cih taka heh ahih ciangah hih pa a muhsim pen ama gik maw gik lo? Gik den. Mawhna maisak kei leng maw kinak gik hi ve. I muhdah ngelte khat bangin langsa henla siam cihtakin hong siam le maw? I pakta tuanna. Ei na gik kei. Mi bang nuam semsem le ei heh semsem. Tua hi ciangah a gik pen a lasa nu tungah gik loin ei a gik ahi ve. Ahi a leh, tua mah bangah hih mihingte thuman lo hangah Pasian heh ahih ciangah Pasian lungtangah gik lua. A kitel dia? Tua manin mawhna i cih pen Pasian hehna hi. A mawh pen Adam le Eva hi a, a mawhna pen Pasian lungtangah kiciamteh hi cih pen i tel ding thupi hi. A kitel dia? Kitel dih maw? Ok. Mawhna koi a om? Pasian lungtangah. Mawhna koi lai a om? A kitel ia? Mawhna i cih pen a mihingten a pua hi lo ei ve, hia nam puak a kipua hi lo ei ve. Mihing gamtatna hanga Pasian heh ahih ciang tua Pasian hehna pen mawhna kici. A kitel dia? Tua Pasian hehna a dam cianga mihingte mawh mai ding. Hih pan ahi ve. Ahi dia? Hih lai na ken a cih pen a nekkhak cianga Pasian heh ahih cianga Pasian in Eden huan pana hawlkhia maw hawlkhia lo? Koi lai-ah hawlkhia? Adam le Eva pen dawi ukna ahi leitungah kihawlkhia. Bang hang hiam cihleh Adam in ah Pasian thu sangin Satan thu mangzaw hi. Ahi na? Ne ken a cih sang ne in a cih mangzaw ahih manin Eden huan panin Pasian maitang pan kihawlkhia in Adam pen hiah dawimangpa gam ahi leitungah hong tungsuk hi. Hih leitung pen dawi in na uk mawk ahih cianga tua Adam sual le khak a pai suksuk Noah. Noah ciang bel kisel om vet lo. Noah pana leitungah minam nam thum hong piang in ah Noah in tapa thum a neih kua teng ahi ta guai? Shem, Ham, Jafet. Noah in tapa bangzah nei? Hih teng i sual le khak pen maisan, maivom, maikangte pu kici ahi ve. Leitungah minam nam thum om hi ei. Sepi suante pen maisante, ei Asia lam pha deuh maw? Ei zong maisan na mang kiciamteh ahi ve. A cidam melte san teutau pai ve maw? A tangsiat san bel hi lo maw? Hih tua cianga maivom, hiah maivomte pen i telpah ni mah tawh. Maikangte bel inntekte maw? Tua hi cianga maisan, maivom, maikang khempeuh pu pen Noah. Noah pa pai toto Adam. Adam pen nekkhakna hanga dawi mi na suak ahih cianga dawi ta pen kua mi hi ding? Dawi ta dawi no maw? Man mah ei. Ei Zomi ahih manin i tate pen kua mi hi ding? Wow. Tua le 914 dawi ciam ve maw? Um maw sang thu na thei zo teh. Zomite ta pen kua mi hi ding? Zomi hi ding. Tua mah bangin Adam pen Pasian mi pana dawi mi na suak ahih manin Adam tate pen Pasian mi hi ding maw, dawi mi hi ding? Tua pen ei hang ahi a, Adam hang. Adam hang ahih cianga ei lamtawm hi lo a, Adam hang ahih cianga tua pen lamtawm kici loin luahsuk kici. A kitel dia? Tua le dawi mi i hihna pen i lamtawm ahi a i luahsuk. Luahsuk, luahsuk. Hong zui ua guai. Johan a lian 8. Guai na zui ziahziah ua. Johan a lian 8. A neu 44. Kote pen ka pa uh dawimangpa hi a, ka teep ka muam, ka nek ka dawn, ka kikhop thadah, hun manma ka ciahnop, hun sungah ka lusuksuk. A lamdang hi kei. A pa sun ka hi hi. Amen na ci ve ua. Kitel tuak mau ci ei lingling. I teep i muam mana Satan mi ei a, Satan mi ei mana a teep a muam. Satan mi ei mana a teep a muam. Aina. Ga i nek mana Zomi maw, Zomi ei mana ga ne? Ha? Ma nang thu khelkhel thei kei. Tua leh Zomi ei mana ga ne. Ga i nek mana Zomi lo. Zomi ei cianga ga ne. Tua mah banga Na nek na dawn mana Satan mi hi loin, Satan mi na hih mana a ne a dawn. Gentehna in ah bang tawh gen ding hiam cih leh, khat hong dong ning ei leh, hai gah a gah mana hai kung aih a, hai kung aih mana hai gah gah. Kitel mah tawh. Mawhna, mawh nei ei mana mawhna bawl. I lin mana ngetphia kinei aih a, ngetphia i neih cianga kiling. Ngetphia nei lo pi ling sin ua. Bangtan vei na khan uh tam? Nai langa baih dia. Baih, i khua-ul nel kai zaw sop dia i ve. Ei ang a ngetphia nei leng la lem luai ve. Kineih kul lo ling pah ziahziah. A lungno a om mana a letkhana a pawi ve. Mawh nei ei mana mawhna gah teng a gahgah ei ve. Ken zan nitak i biakpiakna lamdang sa lua. Kei ko Indiana kong pai dih uh pen lawp ngiat e maw. Bang hang hiam cih leh mundang tawh kibang lo ei lai. Mundang ka paina dihte uh bel cawniam mah, bangmah lawnkhia zangzang uh in i pai bang thadah zawzen in. Ai lai-ate a cawnia cih lam sel. Phone tawh hopih cih lam sel. Ka lawpna khat uh om bilbel e. Sia Piak Lian kiang bangah Indiana Calvary Zomi Baptist cih dan khat Facebook a zong dih vi. Cawnia dan khat bek om vente aw, poster khat bek om vente aw. Zong mah ving aw, om kei ve aw. Aw hi maw. A mundang ah tel la. A program cawnia siam la kha lo. Tu ka sung in ah hih pawlpi ah lungdamna te tangkona om ding hi, ci ka. A nu a pen dai kei maw kai ve. A Indiana te a koi ci kei dan a ia. Bang e. Khat bek in lang hopih ning uh ke a ke la ci mahmah lo a koi ci dan e a ci. Ka lawpna khat uh om bilbel e. A tua ka lawp mah uh bang lian, zan nitak ka kikhop cianga, i worship te ka muh cianga. A mailam a tel a siapte bang khua-ul sak tak ziahziah Pasian phat. A nunglam ka khuadak phei le a nunglam a teng lawi mi en bang. Nak kip hi vet. Pawlkhat bang sialtal kap di bang ve vak. Ding ngeungau ke. Nuei, nuei, nuei. Tu zingsang a kei zong na ihmu thei lo lian he maw. Zingsang nai 4 ciang tho pah thu na ngen Topa. Wo, tu kal sung ka nasepna ding pawlpite koi ci dan, Topa koi ci dan cia thu ka ngen le Kha Siangtho in hong theisak ka ta aw, lunghimawh ken, amau a pa sun hi. Tun bel ka van zang e. Hong zui ua le guai, maisan maivum, maikang khempeuh pa, Noah hi a, Noah pa pai toto, Adam hi a, Adam pen nek khak hangin dawi mi na hi ahih manin, uh tawh uh lo tawh kisai loin, maisan maivum, maikang khempeuh dawi mi kisuak hi. A kitel dia, tua pen luahsuk kici ahi ve. Kitel mah tawh. Tun luahsuk action khat piah leuleu ni. Kia bel action hong tam mahmah ding ahi ve. No teng thum in hong huh pak uh le maw. Luahsuk pen koi dan hiam ci hi ei maw? Bang hanga nang luahsuk kici ci hiam? Na khut uh na kiletsak pak uh le, na kihuai uh le, na kikak uh, mipi na liah lo ding maw? Nang pai uh bawi, nang pai leuleu uh. Nai nua le. Hiah, hih lai-ah i sanggampa pen amah, hih lai-ah, no, hiah i sanggampa in sum teng, dollar teng khat nei. Tua dollar teng khat a neih pen, hihte nupa in va leitawi. Va leitawi, va lei. Ng ciah phei buang ve ua. Tuni te nupa in dollar bangzah leitawi? Teng khat a leitawi pen amau a lohkik nading ngaihsun nawn loin a nupa uh a ne tum. Ne tum ahih ciang loh zo maw, loh zo nawn lo? Loh zo nawn lo ahih ciangah inntekpa heh maw, heh lo? A heh ciang amau mawhna nei maw, nei lo? A kitel hia? Ama hehna a dam masiah a mawhna uh a mai lo ding ahi ve. Ahi a le? Loh zo nawn lo ahih ciangah inntekpa heh. A heh ciangah amau mawh nei hi mawk ahih ciangah inntekpa in ah, hihte nupa in ka leiba hong loh zawh masiah thongah ka koih ding hi, ci-a hihte gel thongah koih ahi ve. Va koih o leh thongah. Thongah. Tun hihte nupa pen koi lai-ah om? Bang hanga om? A luahsuk ahi a, a lamtawm. A lamtawm uh ahi ve maw? Tua leh na ngai uh. A thong pua a om lai-a loh zo lo ci leng, thong sung pan a loh zo dia? Loh zo lo ding. Tua ahih ciangah thong sungah bel siang gen leng si ding cih bel thukhensa ahi lel ve. Bang hang hiam cih leh thong sung, thong pua a om lai-a zong loh zo lo hi ve. Thong sung pan peuhmah loh zawh nading lampi om lo ahi ve. Ahi na le, thong sung pana loh zawh nading lampi om lo ahih ciangah hihte bel thongah si ding cih bel thukhensa. A kitel dia? Tua pen amau a thongah om khawmkhawm ahih ciangah a sawnnate tang neinei ahi ve. Hong pai dih o boih. Na nih hong pai vua le. A ta neih lam bel hong kinawh zawzen in. Kum sika tang nei. Ke. Tua leh hih a tate sum leitawi na paina. Koi lai om ahi a tun? Tua pen amau mawhna hang ahi a, nu a pa hang ahi a? Tua leh amau pen a luahsuk tawh thongah om ahi a, a lamtawm tawh thongah om? A luahsuk tawh ahi ve. A kitel dia? Tuni a luahsuk mawhna i cih tua dan lian ahi ve. Tun gentehna in hih pa pen thongah si leh, na si suk deuh. Hih pa pen thongah si leh amah pen a bang mawhna tawh thongah si? Luahsuk mawhna tawh thongah si. A kitel dia? Tua bang lian ahi ve, note gel pai khek kik pak uh. Adam le Eva ci ni ei, hih Adam le Eva. Hih Adam le Eva pen Pasian in ah ne ken a cih hih a thukham pen amau tua Pasian thukham palsat a hong ne ahi ve maw? Ahi na le, a nekte Pasian heh maw, heh lo? Heh ahih ciang Pasian in amah tawh kizopna pen sattat ahi a, sattat lo? Sattat in ah dawimangpa khut sungah pia ahi ve maw? Ahi na le, dawimangpa khut sungah pia ahih ciangah hih tegel pen tun kua ukna gamah om? Dawimangpa ukna gamah om ahih ciangah kua system zang ding, kua project zang ding, ahih kei leh kua i bylaw zang hiam cih leh dawimangpa a zang ahi ve. Ahi na le, tua pana hih lai-ah maisan teng piang. Hiah dawimangpa gam sung pana maisan piang, maivom piang, khat hong pai lai. Maikang piang maw? En ua hiah, maisan, maivom, maikang piang. Ahi na, tua ahih ciangah hih maisan, maivom, maikang a piang khempeuh pen a pian a kipan amau pen Pasian tawh longwah kisai loin Satan mi, Satan mi, Satan mi hi suak ahi ve. A kitel dia? Hihte pen a nu a pa hanga thong kia hi ven maw? Tua leh a suak kipan pen bang an ne ding? Thongan ne ahi ve. Thongan a nek mana thongkia maw, thongkia ahih mana thongan ne? Thongkia ahih mana thongan ne. Italy a na nek na dawn pen a lamdang hi lo ahi ve. A sungah om lai cihna ahi ve. A sungah na om lai sia na nek kilaih lo ding. Amen na ci ve vua. Nitak tete ci pang nuam khawng na mu le ma. Tuni thong sungah ka om lam kitel lai ing. Halleluiah. Amah hih thongpua a omte pen a luinate kikhel a, a thak a piang zo hi. A nek kilaih ta. A uk kilaih ta. Amen. Amen. Ei bel upa khawng, makai khawng i sep lianluan hanga a sung pan om lai khawng om thei ahih cianga maw, i nek kilaih tuan lo, a thu i theih suausuau hang i nek kilaih lo. Bang hang? Thongan nene lai. Bang hang? A thongpua tung nai lo cih khawng hi thei ahi ve. A kitel hia? Luahsuk thu i thei hia leh? Hih dan ahi ve i luahsuk maw. Tua ahih cianga hong zui ua leh, nang na min baih ta bawi? Tangtang maw. Hong zui ua leh Tangtang gen dan dingin gen dih ni. Late 51. Na zui ua guai, Late 51. Tang 5-na. Tangtang in, kei pen ka nu Tuaiman Niang gil sungah ka om lai-a kipanin thongkia mi ka hi hi. A nu gil sungah a om lai-a kua mi hi zo? Thongkia mi hi zo. Tua lai-a sum leitawi-a paina pai lo, ahi hanga thongkia hi ta ahi ve. A kitel hia? Tua mah banga Late Lai Siangtho sungah David in, ka nu gil sungah ka om a kipan kei pen Satan mi hi zo ing ci e maw. I tel hia? Satan mi hi zo. Tua ahih ciangah i suahkhiat a kipan Satan ngeina teng pen a baihsa in ah om hi. Hihte a suah kipan thong ngeina teng zui, thongan teng ne. Tua pen amau hang hi lo, luahsuk hang. A kitel dia? Ei zong luahsuk tua dan ahi ve. Topa'n hong telsak ngiat ta hen. Kitel ding maw? Zing ciangin ah gupkhiatna i lut ciang zong tua mah tawh lut kik ding maw? Ok. Papa ua le lungdam ei. Hih ciang kitel mah tawh guai. A Lai Siangtho deihna om uh leh Isaiah a lian 55 a neu 8, Topa Pasian in note tawh tonkhawm kei ni, i dan kibang kei, no pen Satan dan, kei pen Pasian dan ci maw. Hih lai-ah Roma a lian 8 a neu 7-na, Pasian in note pen galte kong ci ding hi ci. Pasian galte. Hih lai-ah Thuhilhna a lian 9 a neu 2. Hong zui ua leh. Thuhilhna a lian 9 a neu 2. Mi khempeuh thumong kibang a, Satan le a pawlte tun nading pen sihna nihna ahi hell hi ding hi. Na en vo, Satan le a pawlte cih hi hi ei. Satan i cihte vantungmi seh thum suah seh khat dawi suak teng ahi na. A pawlte i cihte Eden ta teng a kitel dia. Tua mana hih leitung pen Pasian a dinga galgam kici ahi ve, galgam. Tedim labu khat om ve aw. Tedim labu sungah khat om ve aw. Hih galgam ah i om lai-in hong hehpihna thu gen ni. A cih khat a om hia? Khatvei na ngai lai uh. Hih galgam ah i om lai-in hong hehpihna thu gen ni. A cih khat na za ngei uh hia? Leitung ni a bei ciangin a nung ciangin. Hon khat van phawk vat la. Kiteling a ci. Hih leitung pen bang ci ai ta, galgam ci lo hia? Bang hanga galgam kici hiam cih leh Pasian thu a mang lo vantungmi seh thum sua seh khat le Pasian thu a mang lo Eden tate kituahna gam ahih cianga hih lai pen galgam kici ahi ve. A kitel dia? Pasian galgam maw. Tua ahih manin hih lai-a Satan le a pawlte tun nading pen koi lai? Koi lai? Hell. Hong zui vo, Roma lian 6, a neu 23. Nekkhak mawhna hangin Satan mi kisuak a, Satan mi hihna hangin hell kitung hi. I tun nading koi lai? Sia Pum, nang in hih lai-a numeite'n singgah na ne kei leh mihing le hell kisai lo ding ahih teh, hell bel numeite khuasat. En vai a na khuathak uh. A thei lo khang bang na. Na siute lai-a tung ding. Na upatte hon khuanawl ciang hong puak ve siapa tawh. Mi siangthote paina ding lampi in, inn pha bel a i pai ding a. Khuanawl ciang hong puak ding, tuate amau kileh kik ding, nang le nang sazeih tawh leng suk ding. Hih lai-a na pa'n hong dawn tuah ding. Na lawpui a, ngaklah veng na cihcih uh hih lai-a e. En vo. Ken bel no hampha hong sa kai ve. A leitung hi leh a kha sung hi ta leh gam thumna tung den mate. Leitung ah zong Zogam pana Mali ah, Mali pana US ah, tun kha gam ah zong Eden pan leitung ah, leitung pan hell ah. Gam thumna tawh kipelh lo ngiat hi uh ci. A sawt lo a visa hong kia ding a. Pai liailiai ding. Italia guai. Ke. Mate a lian 25, a neu 41. Mate a lian 25, a neu 46. Mate a lian 13, a neu 50. Marku a lian 9, a neu 48. Mangmuhna a lian 20, a neu 15. Hell. Hell pen om taktak dingin na um uh hia le? Na um uh hia le? Ei pen maw, a tamzaw in i Lai Siangtho pen tangthu upa um hi hang ei. Neino le nantal tangthu theih dana thei in. A um lo lah hi lo. Ahi hanga lah ei thuak taktak dinga lah seh thei se lo. Sakhan zi ah, sakhan zi kei, saihkhen a khulsei ka bawl leh, zingsanga inntek nupinu tawh mei kianga an huan kawma ka tutkhop uh leh, a nupinun bang hong gen hiam cih leh, a an huan kawma an khih kawma, sia kei bel maw Pasian hehpihna tawh hell khawng na gengen uh hang maw lau thei lo bilbel. Kei zong ka heh suak ka hih ciang singkhua khat dok phei, a nuai ah ka holh phei le lau lua kisa thal tuk zawseh. Na lau ngel ve ka cih leh tua bel hong hih takpi ve cin. A hell pen a taktak lo ding dana ngaihsun hiam a ci kai ve. Kei bang leitung pianzia ka ette pen lamdang ka sak penpen, Pasian nasep pen lamdang ka sak pen. Aussie bangah singnam khat pen huih nung henla amau le amau kitat kha le mei piang mawk ahi ve. Tua Aussie gam laizanga gamkang, tekan raya teng gamkang a cihcih uh pen mi hal hi lo ci. Singkung nam khat om in amau le amau hih dana huih nungin kitat kha le mei piang. Tua dana mei piang le pen A singte pen a keute sang a hingte kuang zaw ci. A keute pen keu in ah, a hingte pen a sungah a thau om maw? A thau om ahih ciang kuang zaw ci. Pasian in hell khawng pen haksa sak loh dih dan maw? Huih nangawn a hal thei ding hi ven maw Pasian? Kei bang hih Atlantic tuipi khawng, Pacific tuipi tung khawng a vanleng khawng tawh i len teh, nai 22 kileng maw, tua nai 18 giat kileng maw? Tua zah a a hat mahmah vanleng pen tuipi tungah nai 18 bang a len tangialte bel, a tui bang zahtaka zai ding hiam? Tai 8000 bang hi ve. Atlantic i cih khawng, Pacific i cih, tai 8000 bang hi in, a thukna pen tai 7 bang thuk ding a, a thukna penpen ki-um maw hi zen ahi ve. Tua teng bang pen Pasian in diesel piangsak mawk leh, datsi khawng in piang oh ci leh a kam khat tawh na khempeuh a piang hi ve. Piang oh ci ziau hen la, ni tawm ni teh Atlantic le Pacific tuipi teng diesel hi mawk hen la, pipa bung cia lawng khat tawh hell a zuai ziau leh, hell mei pen a sponsor nasia mahmah ding a ci ve. Mithun cih bang om lo ding e maw? Pasian in sem thei hi mawk ahih cianga, kam khat a pau tawh a sem thei Pasian in hell om hi ci-a Jesu mahmah in hong gen ngaungau a, sumhaupa le Lazarus bang gen a, a hiang tu dong lau thei ngiat lo cih bel, a tawptawp a Satan mah in i mit hong humsak hi a ci kai ve. Satan mah in i mit hong humsak hi. Tua a lamdang mahmah ka zak pen hih vision mu tampi takin ah hell pen nak gen mahmah in, hih Lalnunsangi, Mizo gama Lalnunsangi le Korea Thomas Huang bang kithuza het lo dih ci leng, a hell gen dan uh pen kibang sitset mawk ahi. Tuate bangin bang ci gen hiam cih leh, Thomas Huang Korea pa le Lalnunsangi Mizo gama nu bangin a gen dan uh a kibang lian pen koi ci gen hiam cih leh, hell pen hih tuipi maitang ci ni ei, hih mualtung ci ni ei. Hih tuipi maitang pana, hih lai-a tuipi thuk penpen taw pana a nuai tai nihna ah, tai nihna ah hell om ci mawk ahi ve. Tua pen Doctor Thomas Huang Korea pa le hih Lalnunsangi i a vision muhna a nia a kibang lian hi ei maw? Lai Siangtho bel hi kei in ah. Hih ka ngaihsut ciangah hih tuipi thuk penpen tai 7 bang thuk ding. Tua taw pana tai nihna ah hell om hi ci. Tua hell pen salom mahmah, salom mahmah ahih ciangah, a tawpna ciangah hih hell pen salua ahih ciangah suangte tui ci ahi ve. Leitung tabau a bel siktui cih bel lem maw? Hih World Trade Center a kikapkhap lai khawngah zong kahpa sik nangawn, tamani sik nangawn a tui ziahziah hi ve maw taw. Ahi hangah suangtui cih bel leitung tabau a om ngei lo hi ei maw? Ahi hang hih lai-a hell pen salua ahih ciangah suangte tui hi ci ahi ve. Tua suangtuite pen a pusuah nading thei lo a, kilum zialziah ziah ahih ciangah a tawpna teh a suang khangkham khawng a om ciangah, tua pana a suangtuite lawt, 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 lawt in ah, lawt khiakhia, lawt khiakhia in, tua suangtuite pen ama i caw lai-ang kah toto, kah toto, kah toto in, a sawtna ciangah hih lai-a mual tungah hong puakkham in, tua pen meimual puakkham kici ci mawk ahi. Hih pen tabau ah ciah mahmah ka sakna khat om ahi ve, a gen dan uh maw? Meimual puakkham kici hi. Tuni dongah meimual puakkhamte i kan ciangah suangtui vive ahi ve maw? Leisung pana meipi khat puakkham cih mawk pen suangtui bekbek luang ziahziah. Tuate pen hell pan hi ci mawk ahi ve, hih vision muten maw? Hell pana a themneng, a themneng no khat hong kahto pen meimual ah hong puakkham hi. Tua meimual puakkhamte pen Leitungah tu ciangciang a khauh pai penpen a kigen 85 kuma meimual puak kham bang pen suang tan nih nih a golte pen vantung lamah tai giat dong kilawn to ci zen ei, a khauh ding dan. Guai, i Zothaute tai giat leng ding ahi maw? A leng dia. I Zothau na thei lau ia. I saikapna i citate uh zongin dungsa i lot lian bel tai giat a leng dia. Leng peuhmah lo dia i ve. Ahi hanga tua suang tan nihte tangpi hi lo, suang tan nih nih a golte pen tai giat leng to ci zen ahi ve vanlai-ah. 85 kuma leitungah meimual a nasia pen tu dongah a kiciamteh maw? Tai giat leng to, tua suangte pen tui ziahziah, tui ziahziah i cia tua suang tui luangte pen a meimual puakhapna kim tai 10 le tai 5 pat le pen singkung lopa a vekpi a kangtum dikdek. Tuate pen hih hell pana a suangtuite hong pusuak a meimualah hong piang hi cia. Thomas Huangte bangin vision, prophet piuh ziahziah mawk ahi ve, amau muh dan a maw? Ahi hang hih pen man ding man lo ding thu khat ci ni. A thuman khat bel bang hiam cileh hell om hi cih bel man sitset hi mawk ahi ve. Ahi a leh, ahi a leh, tua leh Jesu in ah Abraham angah a tu Lazarus kiangah sumhau pan bang ngen ci a? Bangzah? A limlimin sumhaupa dang takin na om uh hia? A dang a tak dia? Tak mah lo dia, no a thugen lai lo a tentan peteng zong tui hawmhawm sam hi veu ci. Pa Abraham aw, na anga Lazarus in a khut mekawk koi lai-ah pha phen ci ta? Tui sungah pha phen la, tua a khai toh ciangin a mukah a om tui tak khat ka dangah hong tak nadingin hong sawl o. Hell ah a duh bel America zikhe titta sungah om teng ci zo lo hi. Na khut tui sungah phapil la, na khai toh ciangin a tawna om tui tak khat ka dangah hong tak nadingin hong sawl o. Tua ciang lunggulhna pen hell hi ve aw maw? Leitungah hampha ka kisak bel tua tawh ka kisai loh mah hampha kisa pen hi. Amen. Neih le lam ka tungah mi bei ngei kenteh. Pil le siam ka tungah mi bei ngei kenteh. Ahi hang tua tui dangtakna tui duh a lunggulh lo dinga ka kitel khak le Pasian ka na belh khak bel leitungah kei hampha kisa pen hi ngei. Halleluiah. Ute naute in ve ua, tui tak khat. Tua tak khat bekbek lunggulh. A ngahna? Ngah lo. Ngah lo ai cia sawtnate bang ci ta? A sawtnate, leitungah ka sanggamte bangzah om? Nga om in, hih lai hong tun loh nadingin va gensak in. Hell pana mi sian khah sawm. Hell tungten hong vei mahmah dan ahi ve. En bel awlmawh lo maw? Hi nengneng lel. Zania ka gen mah bang gospel khat om leh zong a gal pana tawi tehteh phot. Na lungtang a tawi a lekte a mailam tawmtawm a neh phei. A mai na tut leh hun bei kituak den kei. Nidangte tua system khong zang nawn kei o. Hong kitun phetin bawh pahpah o. Amen. Amen. Kei bang hong gen, khat hong gen leng nong sang thei uh hiam? I Burma khawng pana siang paite khawng pen a min na zak ngei hi leh zak ngei lo hi ta leh na bawh pahpah lel lecin Pasian phalna om kei leng tung lo ding uh hi ei. Visa lut haksa luai ven. Pasian phal taktakte bek hong lut hi ei. A kimuang pipi a lut thei lo a dila om e maw? Kimuang het lo a hong lut thei khiamkhiam om ahi ve. Tua hi ciah Pasian phalna khat a om mana na mai uh hong ding thei hi inah, hong tung masasa bel na bawh lingling lel leu cin, Topan khat teitei, thupha khat teitei, hamphatna khat teitei bel hong puak ding hi ci-a kei bang lamen ing ei. Amen. Tua hi ciangah hell i cih bel i thumong hi ei. Na pianthak le bel hampha mahmah cin. I pianthak kei le bel ui sanga a kihamsia zaw hi ve. Ganhingte le hell a kisai na. Na vokpi hell a tung dia. Vokpi hell tun nadi Lai Siangtho om lo. Uipi hell tun nadi Lai Siangtho sung om lo. Nang tung ding hi mawk zen sam na hih ciang. Nang la tua thei lo, kiphasak zaw lai. Leitungah hamsiat tawp hi a maw, ute naute. Tua ahih manin i tel dingah bang hanga hell kitung hiam cih leh, Adam hangin Satan mi kisuak a, Satan mi hihna hangin hell kitung hi, luahsuk tawh hell kitung hi cih bel a masa pen i step masa ahi. Tua ciang i tel dia. Tel dih maw? Ok. A ban pai dih maw? Nai 2, nai 3 ciang i ven maw? Kuamah zun thadah ni mate. Na kimu hia le? Ka cite nga na kai ve. Kei bel thugen a a awngawng hin phamawh lo. No a tu hi thian nai ciang ua nga na kai ve. A gim khawng na mu le la tui khawng na dawn zel un la maw? Ni nih bek ahih cianga tua mana ngam kai ve maw? A zun suak na mu le khat khat in nana hi ci mai un la maw? I thugen pen tai suaksuak ni na. Khai le tun a ban pai ni le. Hih lai-ah hell pen khat hong gen pak leng, i Kawlgam ah phungzi khat si in ah a hing kik khat om ngei ahi ve. Tua pan zong hell mu dih mawk ahi ve. Na za ngei uh hia no? Kei gual tungsian za dingin hong um veng aw. Ha? Gospel khong pai e. Aw. Kei cih pa bel pai kenteh. Ka cihnopna maw? Ka cihnopna a si bel khat le nih a hing kik kam tam thei lo. Tua kei cih pa pen Khen Ngun hun lai maw? Khen Ngun hun lai in ah amah pen kumpite'n man in ah tu dong a tun a banna kithei lo. Tua pa bang pen koici mawk dan hiam cih leh si ci phot ni. Tua pen a kivui ding cianga a et uh leh amau ni 7 bang koih ahi ve phungzi site maw? Ni kua kua bang koih e, a pawlpi teng sum khong kidongdong phot in ah nasa taka vui nuam ahih ciang a tua kala a phungzi pa a kisial hithiat pen a vui ding cianga a et uh leh na hing e maw? A na hin cianga a si, a hankuang kalkhia in ah hong thoto in ah a thawh phet a bang gen hiam cih leh tua phungzi pan Khristiante Jesu tawh kimu ung ci lian. A cih leh a gei-a phungzi teng pen miat long piu kei ta maw, lamdang sa en ta. Tua ciangah aman bang gen hiam cih leh hell mu ing, phungzi sisa tua teng, tua teng, tua teng. Tua ciangin ah galkap mang a sisa tua teng, tua teng, tua teng. A vekin a hell a om hi ci-a gen ziahziah. A gen ciangah a phungzi teng in na thugen na khawl kei leh i gam naingan daw bada pen piuca ding hi, khawl in ci-a a gen leh tua phungzi pan ah ka muhsa ahih manin kikhawl thei nawn lo hi cin. A puan teng suan amah pusuak e maw? A pusuah ciangah a phungzi puan teng suan ah a pusuah ciangah tua a thugen teng pen CD khui tawh kikhum in ah kihawm ziahziah, i Kawlgam ah kihawm ziahziah. Tua a kihawm teng pen i galkap kumpite in a theih ciangah a khui teng hong man in ah a hawmte zong hong man in thong a khia ziahziah. I Khamtung gam bangah thum thong a kiai ve tua hangah maw? Gawngte Khual Khan Khup a kici tangval khat hi in ah gawng a sisuak, sorry, thonga sisuak amah. Tuate khuasakte Reverend Vum Za Lian, tuate AG pastor khat Reverend Tuang Nang, tua teng thonga kia inah thong pana hih a nihte gel bel hong suakta in khat bel sisuak ei ve. A phungzipa bel kumpiten manin tu dongah tuna banna kithei lo. Tua pa lian bel hell gen cihta gen mawk ei. A phungzi sisa teng a hell a a muh teng zong gen setset mawk ei. Tua hi ciangah hih hell pen om taktak, om taktak cih bel Pasian in phungzite nangawn teci pangsak hi ei maw? Tuate a scientist-te lamah en leng 95 kuma thupiang tua Siberia gama maw? Siberia gama a Jacob a kici scientist minthang mahmah khat in leisung sumpiangto a tawhtawh leh pi 2000 a tawh khit takteh kawhawmpi khat phukha ahi ve. A phutkhak ciangah a kawhawm pen salom ah mai ciangah a setkhawl thei nawn lo. Tua ciangah a dum pana meikhu letkhia to ziahziah. A letkhiat ziahziah ciah man zong lamdang san a ngaih leh milompi i patauhna le kahna aw bekbek kiza ci maw? Tua ciangah amah zong lau lua, amah pen Khristian hi lo maw, lau cihtakah a lau pen a cih nading thei lo ah a om leh tua a kawhawm pana bak tawh a kibang a melsia mahmah mi khat hong pusuak to inah, tua inah Russia pau a na khempeuh kiman khinta hi cih genin tuate lutsuk kik ci. Tua a muh ciangah aman zong a dum khempeuh a vekpi a vuk kik inah a setteng zong lakhia ngam nawn lo, lakhia thei nawn lo in. Tua pa banginah lamdang saluai cianga a kankan a kankan leh Khristiante i Lai Siangtho ah pen hell om hi cih mu ahih cianga, aw, hell om taktak mah ei cih aman zong tua Lai Siangtho tungtawna Khristian suak ci lian maw, kai ve tua scientist pa bang maw. Tua hi cianga nunga bang Africa gama no thupiang na thei uh hia? Africa tuipi tungah huihpi tawh a kibang a kipei kei khat om ci maw. Tua pen camera tawh zaih uh in a zoom uh leh tua pen huihpi hi loin mei ci maw, kai. Tuipi tungah mei pei om cih khong a lamdang hi. Tua mei pei bang pen ping pei bang dana kipei inah gamlak a kici theh ahih cianga a tuktukna gam kang e maw. Africa bang a kibuai mahmah tawlkhat. Tuipi tung nangawnah mei lompi khong huihpi banga a kipeisak thei Pasian hi maw, kai ciang. Hih pen Pasian kammal in om hi ci ahih teh, kua teng tung ding? Piangthak lote tung ding, dawite tung ding. Tua lai-a i pha loh nading pen biakna nei buang hanga, i biakna sungah tua thu khat om buang sam ahih teh, tua pana kipelh ding tel siuseuna pen leitungah thupi penpen lo ding hiam a ci kai ve. Amen. Amen. A lian mahmah gupna hi ve aw, a thupi pen maw. Halleluiah. Zan nitakah kong gen bel maw, pawlkhat bang naupang vaisan uh teh, pawlkhat bang a biakna a kek khat mang tong san uh teh, ahi hang ka cih taktak ahi aw. Ei bel talap buai a buai, talap ngeina buai a buai. I kha hi ve aw, hih pawlpi ah i omna pen. Ahi a leh, ahi a leh, sih lel bel Zomi khat zong a om lo hang, si lecin American palik hi zah a manlangin hong muatsak man ken ci. Mun khat peuhpeuh hong phum lelin teh patauh kul peuhmah kei. Hih lai-ah i tut ngemngam pen hih hell pana suahtak nading hi ve aw, a thupi pen. Na innkuan khong uh na kigengen ding uh hi pen. Tun kei bang April kha 11 ni pana ciah ding kai. April kha pen pawlpi nih bangin hong cial kei, hong mang dah ni ngei. 11 ni hong ciah leng, 15 ni banga hong tung leng, 30 ni dong ina hun ngah, hun la ding. Pastor khat sam ding. Innkuan kem bawl ding a ci ta kai ve. Pawlpi zong zai lua sa ta. Tun ken hiah ka gen hang, na mitte uh kithei mahmah hi ve. Ko maw, pulpit mai-ah thu gen mun mahmah kai ciang, mipi tul a om hang maw, a vekah kitel mahmah hi. Za bangin i ngaih hanga kua tengin ai hong saih taktak cih bel kitel ahi ve. A kiu a mi liangko kawm khawnga kunkuna te zong tul laka zong kitel zo hi ei. Innkuan ciang mah na thupi ta e. Pawlpi cianga bel gayu sai-a ai hong piuh taktak li le nga val om tuan lo. Innkuan ciang mah kimaitang tua gen, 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 gen ding hun hi ta hi. Amen. Amen. Telia guai. Thupi na sak kei le bel tua nang thu hi in ci. Ken bel thupi sa ing. Hong siang gen ning ei. I siapan nai khat khawng na hih nop uh le hih leu cin na khawl nop peuh bawlte khawl hi in teh ci. Nai khat hih ziau in khawl leng bel hong kimawhsak lo ding dan ahi ve. Ahi hang ken hih thupi sa lo mahmah kai ciah ka tuntunna bel gen a sawm e maw. Ko innkuan vai bang hong kigel lo. Mi pawlkhat in ah, Sia Thawng No pen US pai in ah salmon 100 bang a neih pen a veka kibang lo. Ken bel ciamnuih dawnin a kibang lo dih deih lengin zong ban gen kei leng om om sam lo dih. Hih lai-ah pilna thu gen, hih lai-ah tate thu gen, hih nute thu gen, hih pate thu genin, a pam ah piakkhiatna genin, a pam ah vision genin, a pam ah khat gen kei leng mang tawh kisai peuh gen phei leng om om sam mah lo dia maw. Ahi hang kei bang surup taktakah ka tentante na en leucin salvation bek. Hih mah suai den kei, suai den kei. A metat laih ning cin laih ta leng hih vala kician ka sak om lo ahih cianga poi kei ei ci hih mah suai den kei. A hang pen bang hiam cileh hih lai-a kibat det kei thupi loin mi a kikhel ding thupi e maw. Amen. A kikhel ding thupi e maw. Tua ahih manin tuniang paiteng peuhmah zong zing ciang kua pawl kua pawl ci lo. Tuniang paiteng a thak zong phamawh kei tuniang paiteng. Tua hih i zop ding tua lunggulh hang ei. Ke, a ban pai nei leh. Tun i lam tawh pen koi lai? Hell i ven maw? Tua pen ei hang ei a, Adam hang ei a? Adam hang a Satan mi suak a hell kitung hi lo hia? Tua leh Pasian hehna dam nai a? Dam nai lo ahih cianga ei mawhna mai maw mai lo? Mai lo ahih ciang koi lai tung ding? Hell hi thapai ahi ve maw? Tua pana Pasian kiang i tun theih nadingin, hih Satan mi pana Pasian kiang i tun theih nadingin, khatna ah gamtatna tawh Pasian kiang a kitung zo diam cih en dih ni ei. Satan mi hihna pan Pasian kiang i tun theih nadingin gamtat hoih tawh Pasian kiang a kitung zo diam? Mate a lian 5 a neu 8. Mate a lian 5 a neu 20. Hebru a lian 12, 14. Roma a lian 8 a neu 9. Gamtatna tawh Pasian kiang a kitung zo diam? Ke, hong zui ua le guai. Mate a lian 5, a neu 8. Lungsim siangthote in Pasian a mu ding uh hi. Kuate in Pasian mu ding? Tua le Pasian in gamtatna ah bang kal a hia? Lungsim hong kal hi lo hia? lungsim hong kalh. Tua ahih manin i lungsim a hoih hiam en pah ni ei. Samuel masa lian 16 a neu 7. Peter masa a lian 3 a neu 3. Mate a lian 5:27, 28. Johan masa a lian 3 a neu 15. Piancil a lian 6 a neu 5 le 6. Jeremiah 17 a neu 5. Jeremiah a lian 7 a neu 5. Micah lian 2 a neu 1. Ezekiel 36:26. Na lungsim a hoih hiam? Satan mi pana Pasian mi na suah theih nadingin lungsim siangthote bek ci ahih ciang na lungsim a siangtho hiam? Ke, hong zui ua leh. Samuel masa lian 16. Tawmkhat na ngaihsak pian ua guai, Pasian kammal pulak ni. Samuel masa lian 16 a neu 7. Pasian in mihingte muh bangin mu lo a, mihingte in a tungsanna, a pheigolna en a, Pasian in lungsim en hi. Pasian in koi lai en? Lungsim. Na tanakhate a enna. No na kikhop utte bangci kithawi? A hoih thei penak bangteng hi? Mainuh ze. Nik zong a bangte teng, a hoihte, a thakte. Pasian in tua enna? Hello. Hong zui uh, Peter masa lian 3 a neu 3. Na hoih nadingun tungtham kizepna bulphuh kei unla, sunglam hoihna na bulphuh un. Koi lam bulphuh ding? Tungtham kizepna bulphuh kei unla, sunglam hoihna bulphuh un. Na samtansakna bangzah bei? Thei lo. Na nge lo. Na samphiang man bangzah bei? Thei lo. Phiang lo. Tua nang hilh kul maw? US ah i samtansak man bangzah bei? Ha? I samphiang. 150 i a tungsia hi lai maw? Dena sambil ka cihcih tuai ve. Saipi ba 350. Na kam uh a lim tuam hia? Na sam uh na phiang uh teh. Kam a lim tuam hia? Lim tuam lo. Ihmut nuam tuam maw le? Nuam tuam lo. A bang cia a tua bang pipi 300 thum bei a phiang no a? Phiang ngei lo. Hoih nuam a man hi e, tua a man hi e. Hoih nuam lo, hoih nop lo sang hoih nop zong thupi zaw e. A yang Pasian in tua i tungtham kizepnate a man a lunglutna? Lunglut lo ci ai ve maw? A yang a ei lampang pen hoih nading a en tungtham bulphuh ei ve maw taw. Tungtham bulphuh. Pasal la na za ngeu hia? Tulai nungakte na sam uh bang ci sak? Phiangsak kici kei. Tulai nungakte na sam uh? Sansak, tangsak, kawisak. Sansak, tangsak, kawisak. Khedap tulsang. Khedap tul sang a sang theithei na bulh uh pen a nuam ahi a, a style dia na bulh uh ahi a. A nuam phia leh. A na nop lo pipi hahkat bawl siu te te. Tom hang e. Tua nang tom bang tua behlap sawm ne nang tom. Tua i khedap tul sang i bulh le i sam puah le i mai kipuah khempeuh sunglam hoihna hi a, tunglam hoihna hi a, tunglam hoihna ahi na. Hong en ua le guai, i tunglam kizaihna pen datman kici a, datpong. I sunglam zaihna pen. Tua le en inn ah datpong suang hi a, datman suang. Datman suang ngei maw nang? Suang o, suang o. Pastor te khong an na nekpih te lak nong le cin. En di ve sia ka pa gilpi. Datman suang na mu ngei uh hia? Mu ngei lo. Kei zong a kisuang thei hileh inn a hau veng e. Ka pa zato ka lupia CT scan ka zaihna khongte zaih khat teng nih ta. Nak tam mat hi ven. Ang kisuang thei lo. Datpong i suan cianga sunglam mu lo, tunglam bek mu. Ahi hanga en pen datpong bek bek suang zihziah in datman suang lo ei cianga mihingte muhdan le Pasian muhdan kibang maw, kibang lo? Kibang lo hi. A kitel dia? Ke, ngen uh le, ng zui uh le. Mate a lian 5. Zui ding, Mate a lian 5. 27, 28. Mawhnopna lungsim tawh na et leh na lungsim sungah na mawh zo hi. Bang tawh na et leh? Koi lai-ah mawh zo? Lungsim mawh zo. Zi nei khempeuh khut lam, ceza dih nei guai, zi nei khempeuh na lam dih uh. Nang zi nei maw? Oh, na zi tua maw? Oh. Ke, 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 na khia dih uh, na khia dih uh le. Hong en dih uh, tua khut lam tengin zi nei maw, nei nai lo? Nei maw? Nang zi nei khin maw lo? Na zi a om hia hia? Khuadak san sam kei ve te zeze. Inn pan bai khat kithei sang pai sam lo maw le. Inn a pua nau kem ai le lem le lin ce. Khat hong dong ning ei. Man takin hong dawng uh. Na zi pen leitung bup ah hoih na sak penpen ahi na. Hi tuan lo. Man na sa uh hia? A man dia? Na ngen na nei nai a? Nei nai lo. Nang nei maw? Hiam maw? Om lo le mei. Na zi pen leitung bup ah hoih penpen na ci ahi na. Hi lo. Na zi sangah a hoih zaw mu ngei maw, mu ngei lo? Mu ngei. A man dia tua? A zite om hang zong zakdah thei lo ahi ve. Siang gel leng, i zite i pasalte pen leitung bup ah hoih penpen hi cia mim citen tang citen a i ten hi lo ahi ve. Ei a teng nam hi lo. Muh bangbang a la nam. Ai a le. A Korea menta khong hi leng bel i ten nop le zong ten theih deuh ven cin maw. Ai a ngah ei pen ten tawh a ngah na mei na. Kawk peuhpeuh a ngah na mei na. Hi lo, ei a pen kawk peuhpeuh hi lo, muh peuhpeuh. A tomin gen leng a lem penpen. Kitenpi ahi ve. Ai a le. Tua ciangah tun ko bang kigen leng, ko nupa bang pen ka lawmnu a lungsim siang ahih ciangah Korea zatlan khong ka etkhop uh ciangah Korea zat mentate khong ci mai leng ei sang na vak zaw veve ahih ciang maw. I zin a hong tenpih pongmaw khangah ei sang hoihsa zaw veve ahih ciangah ka lawmnu ban a Korea mentate khong hoih a sak lo. Nu hoih lo si. Cin peuh hong sik phei maw kai ve. A ei zang na i ziten mi khat hoih siat cihcih zaw i heh pah lo hang lem mel lo. Tam bei hong gen luat ciah kei hong kha kaw lum lel ni. Ka zi in ah kei sangah a hoih zaw pasal mu ngei maw, mu ngei lo? Mu ngei. Ka lawmnu bel a lungsim siang ahi ve, kong khawngah pasal hong pai khat om leh hoih a sakte hong pai dih ve, nak hoih tei ei. Ci lel maw kai ve man bel. Kei ciang leuleu ah ka zi sangah ka lungsim tawm khat thuk zaw ahih ciangah ken bel ka zi tawh ka kitena kiban tuni dong ka zi zangna hua nu hoih tei ei cih peuhmah ka kam khat zong keksak lo. Ahi hang ka lungsim bel amah khan om lo. Na um uh hia? Bang hang hiam cih leh kinawhzin mahmah maw ka hih cianga i zi sanga hoih zaw mu. I zi sanga kam siam zaw mu. I zi sanga zindo siam zaw mu. I zi sanga anhuan siam zaw mu. Aina le. Tua cianga ka khut ka ban tawh kuama tunga ka khial loh lai-in ka lungsim sungah hoih tei ei. Om ai a om lo? Om ai cianga lungsim pen, i lungsim pen siang maw siang lo? Siang lo ai ve. A kitel dia. Nupite khong nau khong na puakpuak kawm mah uh a bel hoih tei ei hua pa na cihcih uh a tam mahmah ai ve. Ai a le. Tua ciah i lungsim pen Pasian mai-ah siang maw siang lo? Siang lo ai ciah lungsim siangthote bek in ci nang na lungsim siang maw siang lo? Siang lo, mawhnopna tawh kidim. A kitel dia. Tua le Pasian mai-ah a kihoihsak ding kua om? Zolzol khawngah na om kha dia aw. A mawh lo hi dingin hong kizol ding phamawh lo. Nang tun mawh cihtaka mawh in zolzol khawnga om si taktak lecin na siapa na ngawh hang, na siapa tawh kisai tuan lo. Gospel-te na ngawh hang gospel tawh kisai tuan lo. Nang mahmah a mawh hi ziau lel. Tua ahih manin tusun in kiphasak nawn kei o, kiphasak nawn kei o. Amen. Pasian mai-ah kiphasak ngiat kei o. Amen. Nang mahmah in zon sawm ding ahi ve, kaihkaih khawng ngak lo ding, zolzol khawng ngak lo ding, khuadakdak se lo ding, zuan ding, zong ding. Bang hang? A mawh vive ei ve, a hoih khat zong om lo piang. Kiphatsakpih ding a nei khat zong om lo. Hong zui vo. Pia, Johan masa lian 3. Zui ding, Johan masa lian 3. A neu 15. Na muhdah leh that zo. Na bangci leh that zo? I muhdah peuhpeuh si pahpah leh bangzah i that tam? Ding deuh le. Nunglam khong en se lo. Na muhdah peuhpeuh si pahpah le na zi a hing lai dia? Hing nawn lo ding. A si sawt ngel lo dia mate. Lungdam ei. A man hi ei tua. Na um uh hia le? Nang e. Na muhdah peuhpeuh si pahpah le na zi a hing lai dia? Hing nawn lo ding. Kiten khit kal khat khong te si lel lo dia maw? A tua mah banga nupite zong e, i muhdah peuhpeuh si pahpah le i teekte a hing lai dia? I lut ma khon si cih si. Na masi nong ci siu. Sia Do Khup in bel tulai nungakten pasal a zon ciangah khatna ah teek nei nawn lo ding. I neih leh zong a sawt lo vang nusia ta dih lel ding. A game kuankuan vive hi ding. A nihna ni om lo ding. A om leh zong i kim nai-ah hong hawh thei mengmeng lo, mun danga om khawi lel ding. Phone khawng tawh kizak theih ciang hi lel ding. Tua khawng kideih ci lel ve. Zong amah a gen siam hi, mansa lel ing. I ki-it keuhkeuh dan khata i kipaupih mawk hang a gial kidawk ve aw, hun khat teh. Om khawmkhawm leng maw. Tua mana zi kong neih ma uh a pen unau pasal sagih bang ka pha kuang ko om khawm thei lel kai ve uh a. A bang hun ciangah inn tuam tek a ki-om hiam cileh zi i neih tek ciah ki-om ai ve. Bang hang hiam cileh lem nawn lo. Zi neih ma bel pasal sagih bang ei hang phek khat a kilum thei ai ve. Zi neih ciah kilum thei nawn lo. Khan tuam a zong piang lo, inn khat a zong piang lo, a sawnna ciah inn tuam tek a ki-om e. Kigamla semsem, i zi neih ma, lawm aw, lawm aw, kici kei, zi neih khit teh bel kigamla et pian pah cici ai. Leitung ki-itna i cih khawng maw, dai mahmah, dai mah. Na muhdah peuhpeuh si pahpah leh tua na pasal zong si khin teltel ding hi. Na zi zong si peuhmah inteh. Khat veivei bang i kam a i hai zan nop hun bang om hi lo mate. Nu aw, nang tawh ka kiten kisik lo veng aw cia na ha bang na gawigawi hun om hi ven maw. Hong zui ua guai, ka zi ka pasal. Na zui ve ua, ka zi ka pasal. A si nai lo na pen ka kam a tat loh man hi. Man na sa lel na. Man na sa lel ia. Man mah. Guai, i muhdah peuhpeuh si pahpah le i siapa si nai dia. Si ngel lo dia. Khatkhatte bang a hun zat laitak tuk phau nong lo dia. Tua hi ciangah i lungsim sungah muhdahna om maw om lo? Om. Mawhnopna om, muhdahna om hi. Hong zui ua, Piancil a lian 6. Guai, na zui ua, Piancil a lian 6. A neu 5 le 6. Ka lungsim pen ganhing sangin siazaw hi. I lungsim kua sang siazaw? Ganhing sang siazaw. Uite na a tote tungah tisa nei. Uite pen thupi mahmah. A topate thei. Milakah a tote a gimnam a zong thei. Gamlakah uite in i gimnam a zong thei. Ganhingte in maw, a nek ding le nek loh ding a nam tawh khen thei. Mihingte in ka pumpi tawh kituak ding, tuak lo ding ci om lo. Lampi gei-a kipaih donga dawn. Ganhing sanga sen niam zaw. Ganhingte in an a nekte a nam tawh ne in, a nek theih loh dingte bang a lei in a theih leh siakhia kik tangtang. Tua zah a ganhingte pil hi ei. Ahi hang Isaiah Lai Siangtho sungah Topa in bang ci? Late in a topa thei. Bawngte in a topa an piakna thei. Ahi hang ka mite in hong thei thei lo. Khristiante thu kihilh zahin sai kihilh leh pil mahmah ding hi. Saite pil dan. Gamsaite bang a mat uh cianga sikkhau tawh khai. A khe le lei kimatsak lo, kal khatkhat khai, an pia lo. A bilpangah hopih, mihing aw bekbek zasak kal khat sun le zan tawh awng uh. Tua khit cianga Kawlpau, Kawlte bang ahih leh Kawlpau hilh. Na dam hiam? Koi lai pai ding na hiam? Kawlpau bekbek hilh hilh. An pia vet lo. Kha khat khit teh gawng thim thiam kivei niang niang. Tua khit ciangah hong tuahsuk teh la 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 ci leh pai pah a saite pai beng khat lak. Hih na duh leng pai ci leh a saite pai hiamhiam. Nesak. A nek khit ciangah tun hih singkai o hing pia lai ding ci leh beng neu khat tawh zol le saite a suk a to a pai ahi. Topa in ah ei pen thupha tawh hong zolzol, hong zolzol in, bangmah thei lote nangawn Zogam pana Kawlgam ah US dongah hong zolzol, hong zolzol in, a yang tuni dong Topa nungzui thei lo. Topa khekhap zui thei lo. Nang la kipilsak lua, nang la kihisak lua, a yang Topa in nang hong neu muh dan pen ganhing sang sinsia zaw ahih manin hihte ka bawl kisik ing ci. Kiphatsakpih tak maw tua lungtang. Uipi a bawl kisik lo. Late le bawngte a bawl Pasian kisik lo. Zomite Pasian in thupha hong piak zahin ganhing khat peuhpeuh thupha kipia hileh a Pasian uh nak phawk dih ve. Na duh loh teng uipi nangawn, na duh loh teng na piak nangawn, a pu thei lua kisa, a pu paipaina mei pek lianga hong zui hi ve. Nang na Topa na zui hia? Dawlang nesakpa na zui hia tuni? Dawlang nesakpa adingin, Topa aw, ka si ka hing ka nuam zongin nang a hing na ci ngei hia? Pawlkhat bangin inn thunget ciangin na gen theih uh pen, ko pen Pasian in hong lamto hi kei, hong lawn hi. Tua a kilawn ahi ve a lauhuai. Step by step a a kahtote bel auhchi lot nading haksa zaw deuh in, a kilawnte ahi ve a lauhuai. Lai Siangtho in sal pana kumpi suakte lauhuai mahmah ci mawk ahi ve. Nungzui suaksakna, nungzui suak man lo, thaining kah man lo a kumpi tokhom ah a tupahte nak lauhuai mahmah hi. Tua mah bang Zomite zong pawlkhat in na kamzat uh pen, Topan ko pen maw hong lam hi kei, hong lawn hi. Tua a kilawnte hi a lauhuai. Tun gentehna kei speaker ka din leh, a gentehnan, pastor-te nung kum 10 bang zui, cihtaka zui. Tua khit cianga kuamah in hong sap vet lo a, speaker lai-a kum 5 bang ka khe tawh na pai, pai. Pulpit hong kipia zel, pia lo zel, an hong kipia zel, pia lo zel. Kua lap gip pek khat zong ngah lo a, kum 5 bang kuama theih lo a na zan vakin. Tua cianga khatkhat hong kithei toto, hong kithei toto in, tun hih ciang ka tun teh, tua dana step by step a i kah cianga pen nopna tuak taleng ei a dinga thuak zawh khat om. Haksatna thuak taleng zong i thuak zawhna tha khat om in, tua pen lemzaw ahi ve, a kilawnte ahi ve a lauhuai. A step sik kha lo ahih cianga nop taksa Pasian phawk nawn lo. Tua ahih manin ute naute, tuni-a maw, i duh loh i piak, i vokte, i uite nangawnin a tote thei hi ei. Hih ciang hong kha Topa pen tunin i mangngilh kha hiam maw? Ganhing sang i sin khawng a siazaw ahi ding pen tunin Topan gen tangtang hi ei. Ganhing ka bawl kisik keng ci ngiat hi ei maw? Ganhing sang i sin siazaw ci. Zan nitak na lupa kipan tu dong na ngaihsutna teng hiah TV tawh lak dih ci leh na lak ngam dia? I lupte ihmu pah lo hi veng maw? I lungsim vak maw vak lo? Hih paipai, hih bel manlang mahmah hi ve. Lupna tung a ut leh Atlanta tung a ut leh Bowling Green tung a ut leh Chicago tung a manlang mahmah. A huam thunget sunga zong US a kimvel man ahi ve. Topa Pasian aw a ci leh Bowling Green lam ngap. Jesu min suangin a ci leh Michigan lam pan ciah kik. Na lupna tungah na ngaihsut khempeuh pulpit mai-ah TV tawh lak dih leh i lak ngam dia? Lak ngam dia? Bang hang? I ngaihsutna pen a tamzaw pen a hoih sang a sia vive. Tua ahih manin i lungsim hoih lo. Na lungsim hoih lo ahih manin i tel dingah lungsim siangthote tun nading pen tung ni maw, tung lo ding? Tung lo ding. Hoihna nei lo hi ing cih pen tu suna i one khan chat hi ta hen. Amen. Khat gen lai ning, zui o. Micah lian 2 a neu 1. Ka lupna tungah lumin ka thopuan nuai-ah ka vengte siatna, ka lungngaingaihna nangawn Topan thei hi. Topan bangteng thei? I vengte siatna, i ngaihsutsutna nangawn Topan thei. I khualam danin tuan ni ei na in vo. I vengte vokpi hong si ci pak ni. Amau zakna bang gen pong? It kam gen mah tawh. Nu Zawzen, Nu Cing, na vokpi uh si zen maw, pammaih taktak ei mate. A note hoih thei ta buangin, kei bang tuang suak le khat hong kham lian ding ka cih, nak dah huaite ei, nang sang kei bang dah zaw phial ing. Na kammal hoih maw hoih lo? A yang na lungsim in bang ci? Si teltel hen. Nunga zong ka huan maite teng gai. Khum un, khum un cia khum lo, Pasian om ai ve. Na kam le na lungsim a tonna? Tol lo. Tol lo. I lungsim a siat dan. Si khawng i gal hanga zong maw, i kahkhem hang i lungsim in a awi hun tam mahmah hi. Nupi pawlkhat bang si delh hang pai in kap ngeingai, nu a bai a bai ci mawkmawk in. A ciah cianga lampi a kikum. Guai tua misite hehpih huai taktak mate. Ai hang bel. Kei bang bel hici thei mah unte ka ci hi. Ka et zawh sawt peh. A pu a pa khang pan uh a bel, hihte bel ka awi loh limlim, tuna tuak petpet uh ahi ve. Na lungsim in amau sih a awi hi zen na hi ve. Mihing lungtang hoih ngiat lo. Pasian lungsim hoih, Pasian lungsim hoih le nanga pen kilengngat maw, kilengngat lo? Kilengngat ahih ciang na lungsim in Pasian a tawh kituak maw, kituak lo? Kituak lo. Tua ahih manin na tel dingah na lungsim siangtho lo hi. A kitel dia? Hong zui vua le guai. Lungsim siangthote bek in Pasian mu ding. Kei ka lungsim siangtho lo ahih manin gamtatna tawh Pasian mi ka suak zo kei hi. A kitel dia? Na gamtatna limlim tawh Pasian mi kisuak zo lo maw? A nihna hong zui uh. Mate lian 5, a neu 20. Thukham hilhte le Farisaite sang na cihtak zawk kei leh vantung gam na tung kei ding hi. Kuate le kuate sang? Thukham hilhte le Farisaite sang bang ci zaw ding? Citak zaw ding. Amau miksi thovai that lo hi limlim e. En i that hia? That lua kisa. Aman bang mawh bang khialhna nei a hia? Ha? En miksi thovai that. Wow. I that hia leh? That. Bang hang? Hong peh man zong hi khol kei. A that that hi lel. No bel US, US ciang bel tawmkhat sikan na om zaw deuh mah tawh. Zun khawng kimawk thak khol lo mah tawh. Koi state cia le i mite na thei khol lo ai cia lam gei a singkung khawng na pek mang dan ai ve. Thong ke dek tak ci lo ia. En zong tua dan di sa khol lo le lei cia ko zong Bowling Green pana Atlanta mawtaw tawh pai. A mawtaw ten siate na zun uh a suah le gen un aw ci pah pai cianga. Suakta ei, khawl ni ei, ka ci le khawl thei mahmah lo, pai, pai ki. Khawl vi. Ka ci le datsi sai khat hong om sam lo di ei maw sia. Bang tua zun tha di datsi sai kisam di ei a tua. Hih khawng khawl le cin ui khang khawng a hong ngel ve ka ci le. Kingah lo ci maw. Hih lam bel na lem zaw deuh maw, sikan khat. Ei khualam bang taktak khawngte bel, Kawlte le ei kikhai lai, Kawlte bel ei sang hi en ci zaw lai. Kawlte bang bel numei peuhmah zun a thak nak le pasalte muh loh theihtheih dingah pai tantan e maw. Ei lam nupite taktak ai ve independent a ngah dan. Independent a ngah dan uh pen i khuata lamate bang mei dia vak letlet in a, mei lah dia vak letlet in a zun a suah cia ka nung ka ma ci sai lo a suahsuah na kal ka zi a. A nunga paite bangin ngak deh pa mai ve. Awn suk zia vin. Khe ziahziah, khe ziahziah maw. A tua khiat ziahziah cianga nang bang ci sa, a nuai-a miksian zong khuazang khat tui kia. A miksite kitom kei, Topa ngun o, Topa ngun o, nawi tui cin tu lai sang haksa zaw ei, ci kei. A tunga nawlmawh lo khe ziahziah. I zunthak nangawn miksi khuazang khat sihna hi zen ai. Hi lo ia, na gitloh dan uh. A tua zun peh bek hi lo, na man uh te cil phih lai. Pharisai ten miksi thawhvai that maw that lo? That maw that lo? That lo. Ei bel i zunthak nangawn miksi thawhvai sihna. Ng gen ning e, piansak laitaka mihing le ganhing kua piang masa zaw? Ha? Ganhing le mihing kua piang masa zaw? Tua le miksi le nang kua uh zaw? Thei maw? Zun pek nawn ke ua na u hi e. Ute khong zun pek lum cih bang. Ke, hih lai-ah khat bek gen ding. Na gamtatna in Pasian mai mu lo a cihna vive ai ve te pen. Huaihamna, muhdahna, gitlohna, kitotna, kiselna, nu le nu, pa le pa, nu le pa donga kipan tuate khempeuh na sung uah pen om phitphet hi ci. No zong tun na kidop kei uh leh. Sia Do Khup in hih lai pana hong ciah ding ciangah interview khatah ka ngaihkhak. Sia Khup aw, gam thumnate nong vaikhak nop a om hia a cih leh, aman bang kammal gen hiam cih leh, vaikhak ding pen pasal na neu leh zong, zi na neu leh zong numei mah na lala un la ci. Pasal na neu leh zong pasal mah na hi leh ci maw. Tua bel ahi mah hi e maw. Tulai-a pen pasal nei ci-in numei mah hi thei maw. Zi nei ci-in pasal mah hi thei. Tulai pai pen tua dan khong in ahi thei lo ding dan khongah i ngaihsut mawkmawk hang. Tua thu ngen ni i cihte i taten a phone-te, iPad-te a khak dingah kham zo nawn lo sa meh ciang maw. Amau khangah bel hi thei kente cih om peuhmah lo maw kai ve maw. Tua khong pen i sungah a om phitphet hi cih Lai Siangtho in hong muhsak ai ve maw. Hih nu le nu, pa le pa khong pen America tu tawma hong piang hi zenzen loin Lai Siangtho ki-at lai peka Topan i sungah a na omkholh lam na mu maw kai ve. Tua peka a na genkholh hi maw kai ve maw. Tuma kum 2000 lai-ah a na genkholh hi maw kai ve. Tua khong pen i sungah a om phitphet hi na. Khat hong gen lian ning ei, hong zui ua leh. Mangmuhna 21, a neu 8, a lehtatte hell tung ding hi. Kuate ci ta? Ngaihsun sin uh a, lehtat i cihte kuate, up dite um lo, up lo dite um. Lehtat. Hong gen ning, Jesu liamma hanga ka dam hi cih khong Lai Siangtho sungah om maw om lo? Om ahih ciangah up ding ahi ve maw? Up dingte um ding. Up loh dingte um lo ding. En bel Lai Siangtho sang i up zawk thu pawlkhat om hi ei, Zomite sungah maw? Bang tengah kikum dih ni. Cikpi upna. Cikpi na deuh hia? Um maw um lo? Zomite in cikpi upna khauh pai mahmah hi. Cikpi khat a ham lel pen, nu aw, ka tanaute a si ding om maw le? Amau sihna laibu kem maw le? Cikpi upna koi pan hong pai ai tam? A nihna e, zulei lam sukkan le tokan um maw um lo? Um. A thumna e, khe taklam suih le veilam suih um maw um lo? I taklam suih leng bang ci? Tuahpha maw? Oi. Sin le ngai vi. Tentan mante suang tum khat la. Pulpit mai-ah koih. Hun man sim sui. Tua leh i mawtaw in sui kha leh. Sia lian. A mi bek ma. Tua leh tun ngaihsun ua leh. Khe taklam suih, veilam suih khawng. Cikpi up khawng. Tua ciangah mit kisat up khawng, zulei lam sukkan tokan up khawng. Tu no US bangah na kong mai tengah zulei dim kei ven. Tua in lam sukkan tokan koi ci khen ding tua. Tu hi thei mahmah lo. Ahi hangah tua ten pen i Zomite lungtang khawng hong hen zen ahi ve maw? Kei bang ka neu lai-a ka tel pen Sia Khat Khua Gin a za ngei om nu cinah, amah khawk vana pai tekta, ko neu lai-a tekta i ciah a nungzui thei kai ve uh a. Tua leh ka pai uh leh zulei khatin lam hong tokan ahih ciangah siapan a ciangkhut tawh, "Ei, ei, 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 bawi, bawite, va khiang vo, va khiang vo," ci. Ko zong lengto a zulei khiang sukhawl dih tai ve. Sukkan lamah kituah phai cia maw? Sukhawl dia ka lento le hawl zo lo a zulei singkung dawn a na kah mang ahih ciangah hawl zo nawn lo a tawpnate siapa kia hawl zo kei ung e ka ci le siapa, "He, na zawi a pai hi mai o." Tua ciang nangawn upna om e maw? Ahi hang i tel dingah Lai Siangtho ahi lo khempeuh up pen lehtatna hi. I up pen Lai Siangtho bek hi ta hen. Amen. Amen. Lai Siangtho a pa maw pa lo hi lel ding. A dang peuhmah ka pute khat meigong ahih ciah ko zong a tate meigong sukin, numei mi bang lo amau na om ahih ciah ko zong mi bang lo sukin, cihcihte lo lo nawn lo ding. Lai Siangtho a bang ci a, amah a umte tungah Abraham thupha pia hi, tuate um ziau ding e. Amen. Tua hamsiatna khong valh suksuk lo ding maw? Pasian a bek mah i up hi ding. A lehtatte ci maw? Hih lai-ah zong na kampauna uh tawh kizui-a thu hong kikhenkhen hi ci mai ve aw. No bangci na sa uh a, i Zomite la le Mikangte la a kilamdanna khat na thei uh hia? Mikangte la a phuah nak leh guallelh la phuak ngei lo hi. Ahi a leh tua dan na thei uh hia? Mikangte la a phuah nak leh guallelh la phuak lo hi. Kei ka gualzo hi, Satan guallelh in tai ta, kei ka gualzo hi, ka dahna lamna tawh nong heisak hi, i gualzawh dan hi bang hi, Topa mang hi, amah tho zo, amah tho zo, nungta hi, hong pai un pawi kham ni. Mikangte la phuak le gualzawh la bekbek phuak. Ei Zomite la i phuah nak leh Na ni na gang in hong muhdah leh ci kei maw. Na natna satan a khitui a luan ciang ci. Kiniam kaikai, kiniam kaikai. Vaimim cim zong kham zo lo cih khong. Sa ngaungau, sa ngaungau. I duh pen lai zenzen lo a maw. Tua khong zong pen Lai Siangtho ah na kampau tawh kizui a thu hong kikhenkhen ci maw. I kampau mahmah in zong Pasian maipha ngah lo hi sian ei. Na telsiam uh hia? Tuni tate bang guah laka kimawl ci nei. Guah thuak kei aw bawi i cih ziau ding ahi ve. En ci loin guah thuak ken, zante na cing nanteh ci. A cinat dih koih khol ei ve. Tua pen a zanteng na takpi a cingsa litlit. Thawh ciang ba nang a nuam bang zawzen ka cina, ka cina. Tua pen a guah thuak man hi loin na thupha, na thupha a sang ahi ve. I telsiam hia? Hong zui ua leh i kampauna tawh kizui in thu hong kikhen hi. Tua hi leh i gamtatna in zong Pasian maipha ngah maw ngah lo? I lungsim siangtho lo, i gamtat pha lo. A kitel dia? Ke, tuni a tawp nading khat gen lai ding. Hong zui ua, Roma a lian 8, a neu 9. Jesu lungsim a nei lote Jesu tawh kipawl lo ding hi. Kua lungsim a nei lote? Jesu lungsim i cih bang ahi a tua leh? Jesu lungsim i cih bang. Ha? Kha Siangtho ve. Jesu lungsim i cih bang. Jesu lungsim i cih Kha Siangtho. Gen ziahziah uh. Bang e? Itna nei ngiat. Kiniamkhiat, siangtho nuntakna. Gen ziahziah uh. Bang Lai Siangtho ah ci bel hi sam lo maw? Ok. Hong zui ua leh Jesu lungsim i cih in. Mate lian 5, a neu 39. Na pang langkhat hong bet leh na nelsan ci ding. Sorry. Bang e, bang e. Oh, a langkhat dawh ding. Oh, nang na thei zaw ci. Jesu lungsim i cih pen mai ta. Pang langkhat bet leh. En i neihna tua. I neihna i pawlpi a omna. A sawm, a sawm bek maw, ok. Um mi ngei. A sawm zong khauh paisa mahmah ngei. Hong en leu cin maw. Jesu lungsim i neih loh dan pen i lam kawmkawm a mi bang kimudah thei zen hi veu. Na um uh hia tua? Ha. Ko kiangah nupi khat bang, Topa tawh tonkhawm leng nuam ei, ci peuh leng lam phei keukeu ahi ve. Ci lam phei. Nu ei, hih nu kha mi peuhmah si cin i khal lasak kawm in en leng mawk lam peuhmah lo, naupangten sukha le kiu kiaukiau ahi ve. Amah a lam hanga lungsim na tei mahmah ih cianga maw. Topa tawh tonkhawm leng nuam ei, ci a lam kawmkawm a naupangte khong na vat ziauziau ei. Tua nu bang a lam nak le a gei lam khat pah le kuamah lam ngam lo hi. I lamlam hang i lungsim sungah muhdahna veng lo hi ve. Aina le. Aina. Koi hih lai-ah upa makai khawng i om kha hiam o? Khut hong lam dih o. A khat bek maw le. Wo, lungdam e, lungdam e. Mai kum a chairman pi hi cia. Pa Khai zong a om mah ve le. Chairman, laisa a bu sili penpen. Na en, upa meeting khawng i neih teh kisel thei veng maw? Meeting khat peuhpeuh i neih teh kisel. Tua bang pipi a i kikhop hun tam mahmah ahi ve. Tuate maw, khut i lap pong hang i lungsim siang tuan kei mate. I lungsim, nuam ung Jesu, meeting kik te bel vat lo ding. I khut pen lam pong maw, lam pong lo. A yang i lungsim ah om maw, om lo? Om lo, bang om lo? Pasian thu om lo. Hi mah taw. Ta khatkhatte bang a lam kawm mah bel khatvei hong dawn kik lai le bel. A lam kawmkawm a lungsim in a thuh sawm luai ve. A tua bang citciat hi. Tua pen i kimawhsak nai lo. Mihing lungtangah Jesu lungsim om maw, om lo? Om lo ahi ve. Ahi na leh Sia Thang Khan Thawn in a gen theih thupi ka sak mahmah pen, ei a pen maw, it i cihte zong Jesu itna tawh it hi loin, ei a pen a hang om mana itna hi lel ci ahi ve. Gentehna, na ve, hih pa it, bang hang it, a vengte hi ven. Hih pa a cinatte veh, bang hang veh, a pasal lam hi ven. Hih pa huh, bang hang huh, a sungte hi ven. Hih pa a sihte gal, bang hang gal, a pawlpite hi ven. A hang om mana itna hi lo. Jesu a dana agape taktak a nei om lo. A kitel dia. I vengten citho khat hong kholh. Ka vengnu bel pil, cihteka pil. A mai kum teng kholh nawn lo, nidang bang nawn kei. A mai kum teng hai leuleu. Hong kholh kum pil. Mihing a tua dan hi lel. Jesu lungsim i pai na. Pai a? Pai lo. Pang langkhat hong bel leh a langkhat daw ding. Puan sung sil hong nget leh bang pia ding? Tua ci ding nai ve. Tua piak ci mawk. Piak theih piak mawk, piak dih lo tua. Pang langkhat hong bel leh pang langkhat daw ding. Puan sung sil hong nget leh a tung sil tawh pia ding. Zawhthawh thu a tai khat hong paipih leh tai nih pai ding. Tua pen kua lungsim? Jesu lungsim. Hong zui ua guai. Mate lian 5, a neu 41. Galte it ding. Kuate it ding? Pawlte a cina? Lawmte a cina? Kuate? Tua leh i pawlte le i pawl lote i khenna a om hia? Na pawlte uh le na pawl lote uh na khen uh hia? Na pawlpite uh a inn uh a pate si tutpih maw tutpih lo? Mi pawlte ciang na pai man hia? Tua pen Jesu lungsim ahi a? Pawlte it ciang pen Jesu lungsim hi lo ahi ve. Mi pawlkhat bangin Pasian na sem ding, Pasian na sem ding. Ko khua ah tua khuapih ciang itna pen Jesu lungsim hi lo. Pawlpi ciang bek itna pen Jesu lungsim hi lo. Galte ciangah itna pen Jesu lungsim hi pan ahi ve. Ahi hang ei kiangah om maw om lo? Om peuhmah kei. Jesu lungsim nei zo peuhmah lo. Ei pawlte a sih ciangah zan 12 dong la sa kei. Inn pha bel lai pai dingah sihna gun gal khatah vantungah inn khat nei ing nuamsa kei. Ahi hang mi pawlte a sih teh ciah ni, ciah ni, amau hun pat sawm ei ciah lel dia. Tua ciangciang itna kici lo. Na galte cianga itna kici pan ahi ve. Ahi hangin i sungah tua ciang om lo ahih cianga, tua mana na tel dinga, hih lai-a Satan mi pana Pasian mi i suah theih nadinga na gamtatna limlimin Pasian mi hong suaksak zo na. A kitel dia, na gamtatna limlimin Pasian mi suak zo ngiat lo. Tua hi ciangah na tel dingah kei hoih kei ei cih pen na uankhanchet hi ta hen. Amen. Tuni thu hial ding, tawpta ding tuni. Tuni-ah na tel ding pen, kei pen khatna ah nek luah sukmawhna tawh hell pai ing. Aina? Aina? I hell paina pen luah sukmawhna tawh hell pai ing. Tua luah sukmawhna panin Pasian mi ka suah theih nadingin ka gamtatna limlimin Pasian mi hong suaksak zo lo hi. A kitel dia? Ka gamtatna limlimin Pasian mi hong suaksak zo lo ahih manin kei pen ka kiphatsak nading khat zong om lo hi. Mawh nei hing, mawh nei hing cih pen Pasian tungah i piak i uankhanchet hi ta hen. Halleluiah. Tuni tua teng ci ni inah, zing ciang inah bangtengin Pasian mi hong suaksak zo lo, bangtengin Pasian mi hong suaksak. Tua Pasian mi suak khit teh, si pah lo ei teh, i nuntak sungin i thanem i thahat ciang koici pai ding cih maw? Tua dong tutung ah zingteh i zawh kei leh zong nipi ni ciang maw? Hi hamtang ding hi hang ei. Tua hi ciang bang le bang leh, tuni-a hih teng a telsa tenah zingteh hong pai leu cin a banbanah hong om ding maw? Hong om ding hi inah, tua inah thu ngenin ki-ap ni in ci. Ken tua teng hong pulak ning ei. I Topa khutbetna pia ngeingai ni ei guai. Hun zawh lungdam kohna pakhai neisak ni maw? Chairman pipa. Tua ciang i hun mansak ni, tentan hun mansak ni. Thu ngen ni ei leh. Itna hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa, nangman tuni Topa na tapa Sia Mung tungtawn inah Topa ka zak uh thu le late, ko a za mimal kim khat ciatin Topa ka zakna uh bek hi loin nuntakpih ngiatin, aw tua kipanin Topa nuntakna thakah kalsuanin Topa ka zak thute bangun Topa, aw itna hehpihna nei ngiatin, khat le khat Topa ki-it ngiat, kihehpih ngiatin Topa, nangma min a thangsak na tate hong hisak in. Lungdam ung, tuni hunte khempeuh a kipat a tawp dong nuamtak nong gualzawhpih manin nuam ung Topa. Aw Topa, nitak hun ciang hi ta leh zing ciang thai ciang ka neih lai hunte khempeuh ah Kha Siangtho in hong ompih inla, aw thungai ding mite zong hi sang, ni khat khit ni khat a tamzaw semsem hong puak lai inla Topa, nangman Topa na tapa Sia Mung le Topa Sia Lian mahmah zong Topa nangman, aw amaute Topa hih bangin ah Topa, aw hanthotna hong piaknate hi ta leh, la saknate ah ta leh, amaute ngimluat tawlluatnate om het loin Kha Siangtho in Topa amaute a thabeite khempeuh Topa nangman hong dimkiksak ngiat inla, Kha Siangtho in Topa amaute Topa nangma Kha Siangtho in, aw hih bangin a ngim a tawlnate khempeuh, aw a zah tampi takin thupha hong piaksak lai ta in. Tuni hunte khempeuh nong zawhpih lungdam ko in, ka neih lai uh mailam hunte khempeuh Jesu min tawh nangma khut sung ap in thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen.